Fáilte mhór go Páirc Aibhistín de Staic anso i dTrá Lí don chéad bhabhta de Chraobh Fé 20 na Mumhan. Tráthnóna, tabharfaidh an fhoireann baile aghaidh ar Thiobraid Árann, é gaofar agus ceathach anso i dTrá Lí tráthnóna. Siad na cuairteoirí anois faoi stiúir Brendan Cummins atá ag súil dul níos faide i mbliana tar éis dul amach as an chraobh anuraidh sa bhabhta leathcheannais i gcoinne Chorcaigh. Do Chiarraí gan dabht bíonn sé cruaidh orthu i gcoinne na contaetha móra iomáint ach tar éis an bhua a bhí aige sna sinsir i mí Eanáir i gcoinne Thiobraid Árann beidh an fhoireann fé 20 ag féachaint is ag súil an rud céanna a dhéanamh tráthnóna. Is féidir linn anois súil a chaitheamh ar an dá fhoireann atá ag tosnú le Ciarraí. Do Chiarraí inniu tosnóidh Kelton Molloy sa chúl, le Adam Segal, Darragh Conway agus Kyle O'Connor sa líne lánchúil. Tá Dara Slattery, Darragh Nolan agus Rory O'Mahony le chéile sa líne leathchúil dóibh. Timpeall an láir beidh Phelim O'Sullivan agus Ronan Walsh le chéile. Chun tosaigh beidh Seán Brosnan ar an ndaichead slat do Chiarraí agus Conall Walsh istigh ar imeall na cearnóige. Is féidir linn anois súil a chaitheamh ar Thiobraid Árann, na cuairteoirí anso go Trá Lí tráthnóna agus tosnaíonn Jason O'Dwyer sa chúl le Ciarán Lloyd agus James Armstrong i lár na cosantóirí ag uimhir 6 agus ag uimhir 3 dos na cuairteoirí. Tá captaen an fhoireann John Campion i lár na páirce le Darragh Stakelum. Sna tosaithe, coimeád súil ar Ed Connolly, Jack Leamy agus Paddy Creedon. Gach aon rud nách mór ullamh anois anso i dTrá Lí. Tá Ciarraí tar éis imeacht isteach sna seomra feistis ansan le cúpla neomat. Bhíodar déanach go maith imeacht isteach ansan. Is dócha nách mór bhí deich chun a seacht chuadar isteach is iad déanach go maith. Beidh an réiteoir anois ag séideadh gan dabht i gceann cúpla soicind. An réiteoir an lae inniu ná Nicholas O'Toole ó Phort Láirge agus tá Nicky Barry, Thomas Walsh agus Seán Walsh ag cabhrú leis timpeall na páirce gan dabht. Agus slua beag bailithe ar taobh eile na páirce anso i dTrá Lí san aimsir. É garbh a dhóthain anso i dTrá Lí, an ghaoth ana-láidir ag teacht ón láimhe deis anso, ó taobh an bhaile, amach síos dtí taobh an clé anso na páirce is cabhróidh sé sin gan dabht leis pé fhoireann a gheobhaidh é sin sa chéad leath. Agus, bhuel, táim ag féachaint timpeall na páirce is nach mór gach aon rud ullamh anois is cím, bhuel, Brendan Cummins is Fintan O'Connor thíos fúm anso agus tá taithí na mblianta acu san a bheith caite istigh anso i dTrá Lí agus iad faoi stiúradh fhoireann sinsir Chiarraí gan dabht leis na blianta. Beidh siad san ag súil leis an gcluiche seo. Féachaint timpeall is Richie na hainmneacha atá ar an gclár arís is Ciarraí. Táim ag féachaint ansan ar Kelton Molloy agus Adam Segal, beirt a bhí ag imirt faoi aois peile do Chiarraí chomh maith agus cumasach go maith an bheirt acu san agus bhuel cúpla duine a bhí ag imirt le Cill Mohill gan dabht i mbliana, Darragh Nolan agus Ronan Walsh ansan. Darragh Nolan ag uimhir 6 do Chiarraí tráthnóna is Ronan Walsh amuigh i lár na páirce, beirt acu san a bhí ag imirt i bPáirc an Chrócaigh i mbliana don gclub agus bhuel lá mór dóibh san is ea é sin chomh maith. Ar taobh eile na páirce Tiobraid Árann agus bhuel fear lár na páirce ansan John Campion i lár na páirce le Darragh Stakelum beidh siad san gnóthach gan dabht mar a bhíonn i gcónaí. Seo chugainn anois Ciarraí amach ar an bpáirc. Beidh pictiúir anois is dócha agus beidh an réiteoir ag imeacht ag lorg an bheirt captaen is cífimid cé cé a gheobhaidh seilbh is dócha ar an ghaoth san sa chéad leath. Beidh sé ana-thábhachtach ar fad cé a gheobhaidh seilbh ar an ghaoth san. Tá cúpla scór sa ghaoth san a bhí seasta thíos ansan ar an bpáirc tamaillín beag ó shin is tá sé nó seacht de phointí sa ghaoth san sa chéad leath. Pé fhoireann a gheobhaidh é, Tiobraid Árann fós anso ar taobh na láimhe deise ag dul tríd an taobh suas deireanach anois, gach aon rud nach mór ullamh anso amuigh ar an bpáirc. Réiteoir anois ag féachaint síos ar an uaireadóir is ní fada uainn anois anso i dTrá Lí an chéad bhabhta gan dabht an fé 20 iomáint na Mumhan. Cluiche eile ar siúl chomh maith tráthnóna, Luimneach i gcoinne an Chláir thuas ansan i Luimneach is beidh sé sin cóngarach go maith. Réiteoir anois ag déanamh caitheamh na pingine anseo. Beirt amach suas ó Chiarraí ansan, bhuel, beirt captaen atá acu, Darragh Slattery is Conán Walsh. Darragh Slattery uimhir 5 ar a dhrom siúd amuigh ansan i lár na páirce is Conán Walsh uimhir 14 á chaitheamh aige sin is fear a bhí ag imirt leis na sinsir gan dabht sa sraith do Chiarraí. Beidh tionchar aige sin ar an imirt chomh maith gan dabht. Tiobraid Árann imithe le chéile anois anseo, ciorcal beag. Ní fada uainn an t-aicsean anois anseo i dTrá Lí. Réiteoir ag déanamh caitheamh na pingine. Tá súil ag caitheamh anois air sin mar a bhí luaite ansan tamaillín beag ó shin agam. Tá an ghaoth sin an-láidir ar fad, beidh tionchar aige sin ar an imirt. Bhuel, ní fada uainn is dócha an báisteach chomh maith is é ag teacht isteach ansan ó Chiarraí thiar ansan, cím ansan é, scamallach go maith thiar ansan is beidh sé sin chugainn sar i bhfad is beimid ag athrú timpeall anois a dúirt an réiteoir anois is an ghaoth, bhuel beidh sé ag Ciarraí sa chéad leath, beidh siad sásta go maith leis sin, beidh siad ábalta cúpla scór a chur suas má bhíonn an deis acu in aon chor. Beidh Amhrán na bhFiann anois againn i dTrá Lí. Agus sin é Amhrán na bhFiann críochnaithe anois i dTrá Lí is ní fada uainn an t-aicsean anois, an réiteoir ag déanamh na rudaí deireanach ansan timpeall lár na páirce is cífimid cé atá ag imeacht timpeall anois. Gan dabht bíonn an-chuid athruithe i dtús gach cluiche is cím ceann amháin ansan aige Ciarraí atá uimhir 10, cé uimhir 10 ansan? Luke Crowley, fear an Ráth Mhóir imithe amach i lár na páirce. Beimid ag faire anois ar cén athrú beag a bhíonn ar siúl anso tráthnóna. Nach mór gach aon rud ullamh anois anso agus an réiteoir, bhuel, Nicholas O'Toole, séasúil an. Sliotar a chaitheamh isteach, an ghaoth tar éis ardú píosa beag eile. Beidh tionchar mór ag an ghaoth san ar an gcluiche seo agus seo chugainn anois an t-aicsean anso i dTrá Lí. Siad beidh seilbh luath anois ag Tiobraid Árann is iad ag imeacht tríd na línte is iad ag féachaint chun cinn. Seilbh ana-thábhachtach sa chéad leath dóibh gan dabht i gcoinne na gaoithe. Caithfidh siad a bheith ana-chúramach ar fad timpeall lár na páirce gan an sliotar sin a thabhairt ar ais do Chiarraí agus an méid san déanta, an ceann san buailte thar n-ais ag Ciarraí in aice leis an seastán. Seastán, bhuel, slua beag bailithe thall ansan is, bhuel, Siad ag clúdach istigh ansan ón aimsir agus seilbh aige Tiobraid Árann isteach sa lár na páirce anois arís iad. Cuirfidh siad an ceann so trasna na páirce anso, fear saor anois romham amach anso is níl sé sin feicthe go dtí so. Uimhir 5 anois ansan Cathal Quinn ag lorg seilbh, é fachta thar n-ais aige Ed Connolly, Ed seasta timpeall 40 méadar amach ón bháide, Ed an ceann san curtha isteach sa ghaoth agus cuma na maitheasa ar an gceann san is an chéad scór fachta aiges na cuairteoirí Thiobraid Árann, an ceann san fachta aige uimhir 10 ansan Ed Connolly. Ceann maith oibrithe amach ansan aige Thiobraid Árann tríd an lár a chuadar. Anois an poc amach ag teacht ó Kelton Molloy, Kelton ag imeacht íseal leis an gceann san sall an taobh eile na páirce. Beidh Ciarraí anois ag súil an ghaoth sin a dh'úsáid is an ceann san curtha i bhfearas. Seo chugainn anois arís iad Ciarraí, Darragh Nolan an ceann san a chur chun cinn anois isteach i dtreo an líne lánthosach. An-chuid daoine thiar aige Tiobraid Árann luath sa chluiche seo. Beidh siad san ag súil an scór sin a chimeád síos sa chéad leath. Tionchar an ghaoth sin a thógaint amach as an imirt. Seans anois aige Ciarraí is iad ag gearradh tríd is an, bhuel, méar líne ar álainn. Chuaigh sé sin amach. Beidh seans aige Ciarraí anois ón. Bhuel, poc taobh líne a bheidh ann. Cífimid cad, cén oibriú amach a bheidh ag an gceann seo orthu. Táim ag faire timpeall na páirce ar cén athrú atá déanta ag an dhá fhoireann. Tá ceann eile déanta ag Tiobraid Árann ansan, uimhir 15, Paddy Creedon, ag imirt amuigh ansan ar an ndaichead slat. Cífimid anois cén athrú eile atá déanta acu. Ciarraí, cad a dhéanfaidh siad leis an gceann seo? Amach siar atá siad. Ceann san curtha siar anois i dtreo uimhir 4 Ciarraí ansan Kyle O'Connor, Kyle O'Connor seasta cruinn díreach amuigh i lár na páirce, an ceann san curtha isteach sa chúinne aige agus buafaidh an sliotar an rás sin agus é imithe thairis an líne istigh ansan is bhuel ceann curtha amú ansan aige Ciarraí. Bhí seans acu an ceann san a chaitheamh isteach níos fearr, Kyle O'Connor. Anois cífimid poc amach Jason O'Dwyer, Jason O'Dwyer amach fada isteach sa ghaoth leis an gceann san, seasfaidh an liathróid sin suas píosa beag agus an ceann san buaite i lár na páirce aige Ciarraí is iad ag imeacht ar an ionsaí, Féilim O'Sullivan ag gearradh tríd an lár, Féilim 50 méadar amach ón bháide. Bhfuil sé sin cruinn agus tá an slua ana-shásta leis sin mar é curtha thairis an dtrasnán aige fear lár na páirce, Féilim O'Sullivan. Ana-scór fachta ansan aige. Ana-ghreamú amuigh i lár na páirce ansan aige Féilim O'Sullivan agus an, bhuel, an dhá fhoireann anois, 2 neomat anois caite ansan, pointe amháin an taobh. Ciarraí anois ag oibriú ana-chruaidh chun an ceann san a dh'fháilt thar n-ais agus an maor líne ag rá, bhuel, bíonn seilbh anois aige Thiobraid Árann anso, díreach os ár gcomhair anso. É gaofar go maith anso i dTrá Lí tráthnóna, níl an aimsir rómhaith in aon chor chun iomáint a bheith ag imirt anso. Dara Stakelum anois, cad a dhéanfaidh Dara leis an gceann san? Fada trasna na páirce a raghaidh sí ach é buaite thar n-ais ansan aige Ciarraí. Ba cheart go mbeadh sé sin buaite thar n-ais aige Ciarraí. É fachta aige Seán Brosnan, Ciarraí, uimhir 11 ansan. É amach sall ar taobh eile na páirce, cad a dhéanfaidh Seán leis seo? Beirt ó Thiobraid Árann taobh thiar de, caithfidh sé a bheith an-chúramach ar fad. Siar a raghaidh sé anois dtí fear an chúil ansan, Kyle O'Connor. Cúpla seilbh fachta aige Kyle sa chéad cúpla nóimeat. An ceann san curtha isteach aige Ciarraí agus, bhuel, sleamhnaithe chun talún atá tosaithe Chiarraí ansan is é buaite thar n-ais aige Thiobraid Árann. An ceann san scaoilte go maith ach Tiobraid Árann anois ag teacht cruinn díreach amuigh i lár na páirce. Beidh seans acu rud éigin a dh'fháilt amach as an imirt anseo. Seo chugainn rith an-mhaith ansan aige Eddie Ryan. An ceann san curtha i bhfearas ansan aige. An mbeidh deis aige scór anso ó Thiobraid Árann? Uimhir 13 ansan, an ceann san curtha thairis an dtrasnán. Scór eile fachta aige sna cuairteoirí. Jack Leamy an babhta san. An-scór aige Jack ansan. Kelton Molloy imithe ag gearradh leis an gceann san sall anso dtí Rory O'Mahony, Rory O'Mahony amach fada leis. Ciarraí ag úsáid an ghaoth agus bhí stracadh éigint ar siúl istigh ansan, an láimh curtha suas aige réiteoir an lae inniu, Nicholas O'Toole. Seans aige Ciarraí anois freagra a thabhairt ar an scór sin a fuair Jack Leamy ansan cúpla soicind ó shin. Seán Brosnan anois ansan seasta. Cífimid cé thógfaidh an gceann san, ní hea, sé uimhir 9 Ronan Walsh a dtógfaidh an ceann sa agus, bhuel, is dócha go ngeobhaidh sé an gceann sa. É nach mór b'fhéidir 25 méadar amach ón bháide, nach mór cruinn díreach os comhair na pollaí anso. Fear lár na páirce Chiarraí anois, scór amháin fachta aige. Fear eile lár na páirce Féilim O'Sullivan san ceann san seolta isteach agus ar fóraoil ansan aige Ronan Walsh. Bhuel, mallacht ansan an tráchtaire is dócha is féidir a rá an babhta san mar bhí seans glórmhar ansan aige Ciarraí an scór sin a dh'fháilt is an dhá fhoireann a chur ar comhscór. Jason O'Dwyer leis an bpoc amach, an liathróid seasta suas, suas le Ciarraí arís babhta amháin eile, fachta thar n-ais aige Nathan Gearin ansan, Nathan Gearin cóngarach don dtaobh líne is arís seilbh ana-thábhachtach arís mar a bhíonn i gcónaí. Nathan imeacht ar an ionsaí anois anso, cabhair ag teacht ansan ó uimhir 9, Ronan Walsh, fear a thóg an poc saor sin tamaillín beag ó shin agus Ó Uillinn ana-ghéar ar fad is an ceann san seolta isteach agus an ceann deacair fachta aige fear lár na páirce ansan, uimhir 9, Ronan Walsh, ceann ana-mhaith fachta ansan aige. Bhí sé sin ag teastáil uaidh tar éis an poc saor san cúpla neomat ó shin ach, bhuel, is cuma. Anois 2 phointe an taobh anso i dTrá Lí. Tiobraid Árann anois ag teacht amach is uimhir 10 arís Eddie Connolly, cúpla seilbh fachta aige Eddie sa chéad leath. Ní raibh aon poc saor ansan is an réiteoir ag rá gur chaith sé an gceann san is Ciarraí ana-shásta ar fad. Ana thús curtha aige Ciarraí leis an gceann san. Is ag oibriú ana-chruaidh chun seilbh a dh'fháilt thar n-ais. Ronan Walsh seilbh anois aige. Cífimid cad a thitfidh amach anois ansan. Scaoilfidh sé fé agus é seasta nach mór amuigh i lár na páirce. An báisteach anois ag tosnú anso i dTrá Lí is beidh sé ana-dheacair ar na himreoirí óga so. Na himreoirí óga so taispeántas ana-dheas is dócha a thabhairt anso tráthnóna mar ní, bhuel, níl an aimsir ag cabhrú in aon chor leis an imirt in aon chor in aon chor. Tá sé ag cur báistí anois is é salach go maith is gaoth mór láidir anso i dTrá Lí. Is ní fada uainn anois na soilse is dócha. Anois fear Chill Mhaoile amuigh i lár na páirce. Ronan Walsh socrú síos. Gaoth mór taobh thiar de. Is dócha an gaoth imeacht isteach sa chúinne ansan píosa beag ach is cuma. Cabhróidh sé leis. Ronan Walsh an ceann san curtha isteach aige Ronan Walsh. Is bhfuil cuma na maitheasa ar an gceann san? Tá. Tá Ciarraí imithe chun cinn. Poc saor fachta ansan aige fear lár na páirce Ronan Walsh. Tá dhá scór anois aimsithe aige go dtí so. Ciarraí imeacht an-chruaidh chun seilbh a dh'fháilt sa chéad leath leis an ghaoth. Sílte anois cé a gheobhaidh seilbh ar seo is arís an-chomhrac ansan cé a gheobhaidh seilbh is imeacht siad i lár Ciarraí babhta amháin eile beidh seans eile aige Ciarraí an ceann san seolta isteach is cífimid agus é sin curtha ar fóraoil aige fear lár na páirce Chiarraí Benoni Hane uimhir 6 Darren Nolan a bhí ann. Is cífidh tú anois ansan cóngarach don mbáireoir ansan Jason O'Dwyer na pollaí is iad ag cothú istigh ansan. An obair ansan aige Ciarraí is beidh deis acu rud éigin a dh'fháilt amach as an imirt anso. Seo chugainn anois uimhir 12, Nathan Gearin. Cad a dhéanfaidh Nathan leis an gceann san? Caithfidh sé scaoileadh fé ag Nathan agus an ceann san ag féachaint an-mhaith ar fad agus scór eile fachta aige Ciarraí. Tá Ciarraí ag déanamh an-mhaith anso sa chéad leath leis an ghaoth. Ana-chabhair gan dabht an ghaoth san. Imithe ag gearradh anois atá Jason O'Dwyer leis an bpoc amach so agus isteach san imirt anois a raghaidh sé. Seo chugainn anois Eddie Connolly. An-chuid den seilbh fachta aige Eddie sa chéad leath agus sa chéad sé neomat anso istigh i dTrá Lí. Cad a dhéanfaidh Eddie leis an gceann so? Agus ceann gearr tugtha isteach ansan aige. An-obair ansan aige fear lár na páirce. B'é Féilim O'Sullivan a bhí ann. Ceann Féilim amach trasna na páirce anois. Duine amháin atá istigh aige Ciarraí. Cé a bhuafaidh an rás so? Bhfuil an rás sin buaite aige? An lántosach ansan aige Ciarraí so ag oibriú an-chruaidh chun é sin a dh'fháilt thar n-ais. Tá sé an ceann san caillte aige Ciarraí is é fachta thar n-ais an bhfuil? Níl tá fós ag oibriú thall ansan b'é Ciaran Carroll atá ann. Ciaran Carroll cóngarach don dtaobh líne agus an ceann san curtha amach is ní róshásta atá sé leis sin. Beidh seilbh anois aige sna cuairteoirí, Tiobraid Árann is bhuel an scór anso i dTrá Lí, 4 phointe curtha suas aige Ciarraí is Tiobraid Árann 2 phointe go dtí so. Mar a bhí luaite agam i dtosach an clár anso, bhuel, An ghaoth san, is dócha go bhfuil sé nó seacht de phointí de luach ar an ghaoth san. Tá sé chomh láidir san anso i dTrá Lí. Seo chugainn Tiobraid Árann imeacht ar an ionsaí. Isteach sa chúinne a raghaidh siad. Cúramach anois thiar ansan atá Ciarraí. Tá siad ag titim siar sna línte. Ag triail an-chuid daoine a chaitheamh siar ach seo chugainn Tiobraid Árann is iad ag gearradh tríd rudaí an-dhainséarach do Chiarraí anois. Cífimid cad a thitfidh amach anso. Amach a raghaidh siad. Beidh ceann isteach gan saor, gan saoráideach ar fad agus é sin curtha ar fóraoil ansan ag Tiobraid Árann. É deacair go maith na huimhreacha a dh'fheiscint ar taobh eile na páirce ansan. Ní fada uainn na soilse, is dócha. Anois, sa bháide do Chiarraí, Kelton Molloy leis an bpoc amach. An ghaoth taobh thiar de, is dócha caithfidh sé ceann fada a chaitheamh síos na páirce is é sin déanta ansan aige, íseal go maith leis an ghaoth agus cé a bhuafaidh é seo? É buaite thar n-ais aige Ciarraí amuigh i lár na páirce arís. Is iad ag féachaint anois an cúigiú scór a dh'fháilt. Is ana-bhlocáil déanta ansan aige Tiobraid Árann, uimhir 14 ansan Colin Walsh. Colin Walsh amach síos ar sin ach, bhuel, Beidh poc saor aige Ciarraí arís is beimid ag faire anois cé thógfaidh é seo. Is dócha gur Ronan Walsh a thógfaidh é. Tá dhá scór fachta aige Ronan Walsh go dtí so. Scór amháin fachta aige uimhir 8 ansan Ciarraí, Féilim O'Sullivan agus uimhir 12 ansan Nathan Gearin chomh maith. Anois Ciarraí dhá phointe chun cinn. Caithfidh siad gach aon deis atá acu sa chéad leath a thógaint leis an ghaoth san. An raghaidh sé ag gearradh leis seo? Cífimid cad a dhéanfaidh sé. An ghaoth is an báisteach anois ag ardú anso i dTrá Lí. É Ronan Walsh anois socrú síos amuigh ansan. Is é ana-ghaofar ar taobh eile na páirce is rudaí ana-salach ar fad anso i dTrá Lí agus, bhuel, seo chugainn Ronan Walsh. É ag socrú síos is é ag féachaint i dtreo na pollaí, an ceann san seolta isteach ansan aige agus, bhuel, bhfuil sé sin cóngarach go maith don bpolla? Tá sé curtha thairis an trasnán aige. Ceann eile fachta aige fear lár na páirce Chiarraí. Iad ag imirt go maith anso sa chéad leath. Ana thaispeántas aige Ronan Walsh ansan, uimhir 9 do Chiarraí go dtí so is an ceann san buaite thar n-ais aige Ciarraí. Seán, Seán Brosnan, Seán Brosnan isteach ansan go dtí uimhir 12, Nathan Gearin, Nathan ag gearradh tríd, an dtógfaidh sé shot ar bháide anso, tógfaidh sé ceann isteach, sábhálta ag an mbáireoir agus beidh deis eile aige Ciarraí is an ceann san imithe amach ansan ar fóraoil a dúirt an maor cúil ach an réiteoir a rá b'fhéidir go bhfuil poc ansan 65 Chífimid cad a déarfaidh an réiteoir ansan. Bhí seans luachmhar ansan ar bháide aige Chiarraí. Deis iontach aige Seán Brosnan is Nathan Gearin ag oibriú le chéile chun iarracht ar bháide agus creidiúint a thabhairt do Jason O'Dwyer. Bhí ceann san íseal go maith isteach i dtreo an bháide agus dhein sé ana-shábháilt an ceann san a fháilt amach as an dainséar. Réiteoir a rá, yeah, an réiteoir a rá leis an maor cúil, bhuel, beidh ceann anois, beidh iarracht 65 anois againn. Beidh ag féachaint amuigh ansan, beidh Ronan Walsh a bheidh ann arís, is dócha gurb ea. Ciarraí 3 phointe chun cinn leis an ghaoth, 10 nóimeataí caite anso i dTrá Lí agus, bhuel, Ronan Walsh, beidh deis aige anois ceann eile a fháilt anso agus Ciarraí a chur 4 phointe chun cinn is beidh gach aon scór ag teastáil mar tá an gaoth mór anso sa chéad leath. Uimhir 3 os mo chomhair ansan, Darragh Conway ag teacht sall ag caint le bainisteoir Chiarraí, John Hennessy gan dabht i mbliana agus Seán Mansell ansan ina theannta le Michael Slattery agus Eamon Fitzgerald. Agus bhí comhrá deas ansan acu mar gheall ar rud éigint. Seo chugainn Walsh anois, 65 méadar amach ón bháide, tá cúpla ceann fachta go dtí so aige agus an ceann san curtha ar fóraoil ar taobh na láimhe clé ansan aige. Tá cúpla ceann an-mhaith fachta aige agus, bhuel, nuair a bhíonn an ghaoth agat is dócha bheifeá ag súil go mbeadh gach aon scór á thógaint agat ach, bhuel, ní mar sin a théann sé. Ceann san buailte thar n-ais aige Ciarraí, an-dhainséarach anois do Thiobraid Árann, beidh ceann gan faic anois anso do Chiarraí agus an ceann san le taobh na láimhe clé, féachaint an-mhaith ar fad. Scór aimsithe aige Ciarraí anois. An poc amach gearr sin, níl sé sin ag oibriú go dtí so. Ag Jason O'Dwyer istigh sa bháide do Chiarraí. Ceann san curtha thairis an dtrasnán ansan, cé a bhí istigh ansan, táim ag triail an uimhir a dh'fháilt anois díbh, uimhir 12 ansan, Nathan Gearin, fuair sé scór deas ansan do Chiarraí, amuigh i lár na páirce anois, Thiobraid Árann ag imeacht tríd na línte, beidh siad ag súil scór a dh'fháilt anois ar freagra anso agus Ciarraí ag oibriú ana-chruaidh, seilbh fachta thar n-ais aige Ciarraí agus is dócha go raibh sé sin thairis an líne agus níl an rás sin buaite ag an liathróid in aon chor, é fachta thar n-ais aige Thiobraid Árann, uimhir 2 ansan, Conor O'Dwyer, Conor ag imeacht tríd. Cúpla pas láimhe á thógaint anois aige Thiobraid Árann is iad ag triailt an tseilbh sin a choimeád amuigh i lár na páirce. Uimhir 9 ansan, Dara Stakelum, Dara anois ó taobh na láimhe clé, an ceann san curtha isteach sa chúinne anois aige. An-chuid dainséar anois do Chiarraí thíos anso má fhaigheann Tiobraid Árann seilbh. An ceann san pioctha suas an-dheas ar fad ón dtalamh aige Thiobraid Árann is amach a raghaidh siad amach ansan ach slua mór aige Ciarraí timpeall an tsliotair anois is uimhir 15 ansan is an ceann san gearrtha a dhóthaint isteach sa ghaoth is é buaite thar n-ais ansan. Bhuel, ag Kelton Molloy, Kelton amach fada anois amuigh i lár na páirce, beidh seilbh aige Ciarraí, babhta amháin eile, caithfear seilbh a anois a bhuachtaint anso, ag oibriú ana-chruaidh ansan, ana-thógtha leis an fear san go dtí so, Nathan Gearin, is é ag oibriú timpeall na páirce, seans aige Ciarraí anois an ceann san a chaitheamh isteach agus arís, bhuel, buafaidh an liathróid an rás san agus tá sé imithe thairis an líne istigh ansan. Agus bhuel, ceann gearr tógtha ansan arís aige Thiobraid Árann is bhuel, an rás sin buaite acu amuigh i lár na páirce is é gearrtha amach aige Ciarraí, rudaí ag osclú suas anois ansan, cé a gheobhaidh seilbh? Caithfear seilbh a dh'fháilt anso do Chiarraí má theastaíonn uathu scór éigint a dh'fháilt. Seo chugainn an fear atá ag imirt an-mhaith go dtí so, b'é Gearin atá ann agus ceann eile fachta aige fear ansan, tá sé ag caitheamh uimhir 12 ar a dhrom aige, bheifeá ag súil go mbeadh sé amuigh ar an cliathán ach tá sé ag imirt istigh ansan, istigh sa chúinne do Chiarraí, tá siad ag imirt beirt istigh. Agus tá siad ag triail cúpla duine eile a chur sa bhreis a chur amuigh i lár na páirce chun seilbh a dh'fháilt thar n-ais agus tá sé ag oibriú go dtí so don fhoireann baile. Amuigh i lár na páirce arís atá siad, seo chugainn uimhir 10, Luke Crowley, Luke Crowley, fear an Ráth Mhóir, amach gearr eile sin, isteach i láimh an fear istigh sa chúinne ansan do Chiarraí agus bhuel seilbh arís, is é salach is deacair dos na himreoirí sa ghaoth is sa bháisteach an sliotar sin a dh'ardú agus bhuel an modh díreach á dh'úsáid ansan aige cosantóirí Thiobraid Árann. Tiocfaidh sé sin amach chugainn anso ar an taobhlíne agus beidh seilbh aige Chiarraí, beidh Dara Conway anois. Seilbh aige Dara Conway ar an líne anso. Cén rogha atá aige Dara anois leis an gceann san? Níl aon lorg gearradh go dtí so ach caithfidh duine éigin rith a dhéanamh anois anso. Seo chugainn anois Conway, an ceann san tógtha ón taobhlíne ansan aige. É buaite thar n-ais aige Thiobraid Árann. Cóngarach don dtaobhlíne, uimhir 11, Eddie Ryan, Eddie Ryan imeacht siar chun seilbh a dh'fháilt thar n-ais. Is tríd na línte arís raghaidh siad arís. Babhta amháin eile, Cormac Quinn ansan, seilbh aige trasna ansan, John Campion, captaen an fhoireann. Tiobraid Árann, bhuel, bhí sé cloiste agam roimis a thosnaigh an gcluiche so go bhfuil 20 cluiche imeartha go dtí so aige Thiobraid Árann i gcoinne foirne difriúil timpeall an tír agus, bhuel, is mór an méid é sin. Is mór an méid na cluichí atá imeartha ag an fhoireann so agus is dócha go socróidh siad síos. Ciarraí imithe chun cinn ansan, 0-7 le 0-2. Ana-thús sa chéad leath curtha aige Ciarraí leis seo. Dara Conway siar a raghaidh sé. Dara Nolan anois, fear eile a bhí ag imirt i bPáirc an Chrócaigh i mbliana leis an gclub sa chraobh idirmheánach gan dabht. Ana-throid ansan ag an gclub san go dtí Páirc an Chrócaigh agus, bhuel, bhíodar ana-mhaith ar fad. Seo chugainn 15 anois, Paddy, Paddy Creedon, isteach go dtí Ruiséad, Ruiséad babhta amháin eile, uimhir 14 anois anso, Thiobraid Árann, Peter McGarry, Peter McGarry! Cóngarach go maith don bháide agus gan aon stró in aon chor é curtha thairis an dtrasnán aige Peter McGarry. Bhí sé sin ag teastáil uathu chun socrú síos beag éigint a dhéanamh. Beimid ag fad súil leis an darna leath mar beidh an ghaoth ag Tiobraid Árann ach is bhfuil Ciarraí thá ag déanamh an imirt ar fad sa chéad leath, 0-7 curtha suas go dtí so acu. Kelton Molloy anois, Kelton ag imeacht sall taobh na láimhe clé anso ar an bpáirc is bhuel é buaite thar n-ais ag Thiobraid Árann gan aon stró in aon chor. Is iad ag imeacht chun cinn, seans ag Thiobraid Árann anois, seo chugainn Ed Connolly, Ed ag imeacht isteach sa chúinne agus bhuel cé bhuafaidh an rás agus bhuel fear an chúinne ansin, Adam Segal, ana-imreoir caide is ea é sin chomh maith agus bhuel ní bhí sé sin buaite thar n-ais in aon chor aige. Tiobraid Árann ana-dhainséarach anois do Chiarraí anso. Beidh seans ar bháide aige Tiobraid Árann anso agus ana-shábháilt aige Kelton Molloy. Ana-shábháilt ansan ó iarracht bhí Peter McGarry agus Paddy Creedon, bhuel sé Paddy Creedon a thóg an iarracht san agus ana-chreidiúint don fear istigh sa bháide Kelton Molloy. Sin ana-shábháilt ar fad ar fad. Bhí sé sin ag teastáil mar bhí an-obair déanta aige Ciarraí anso sa chéad, bhuel beidh 15 nóimeataí anois caite i dTrá Lí agus an-obair déanta aige Ciarraí, 0-7 curtha suas acu, gaoth mhór taobh thiar dóibh gan dabht ach is cuma san. Is cuma sin, mar tá siad ag imirt an-mhaith ar fad. Na cuairteoirí, is níl siad tar éis socrú síos in aon chor go dtí so. Bhuel, fara anois, beidh iarracht, iarracht anois, 65, uimhir 12, Shane Gleeson atá ag tógaint an ceann so. Shane anois isteach sa ghaoth, beidh sé. Beidh sé seo ana-dheacair anois an ceann san a dh'fháil cóngarach don mbáide. Maor líne a rá le cosantóirí Chiarraí imeacht siar dtí an líne 45 is ag triail gach aon saghas deis in aon chor chun Shane Gleeson a chaitheamh ón gceann seo. Shane Gleeson ag socrú síos anois, 0-3 go dtí so ag Tiobraid Árann is an ceann san íseal go maith isteach sa ghaoth. Titfidh sé sin gearr istigh i mbéal an bháide. Beidh seans ar bháide anois aige Tiobraid Árann agus é curtha thairis an dtrasnán. Fear eile leis an clogad dearg istigh ansan, beidh Paddy Creedon. Beirt acu san, Shane Gleeson is Paddy Creedon ag caitheamh na clogad dearg san. Scór maith fachta ansan aige, bhí seans ar bháide aige ach is cuma. Anois Kelton Molloy amach gearradh leis sin. Is Ciarraí sásta an ceann gearr a thógaint seo chugainn Molloy anois, Molloy is an ceann san blocáilte síos is beidh dainséar anois ann má bhuafaidh Thiobraid Árann an ceann san ar ais ach níl sé sin déanta acu agus iarraidh gualainn curtha isteach ansan agus bhuel seilbh fachta aige Ciarraí babhta amháin eile is iad ag teacht amach anois le seilbh is an ceann san curtha isteach sa chúinne acu. Cé a gheobhaidh seilbh anois anseo? Fear an chúinne ansan, b'é cé bhí uimhir 12 a bhí ann, Nathan Gearin. Nathan ag imirt go maith go dtí so ach, bhuel, bhí an cosantóir ansan taobh thiar de agus dhein sé an rud ceart chun seilbh a dh'fháilt thar n-ais. Dara Stakelum, trasna na páirce ar aghaidh siad. Anois Thiobraid Árann ag imeacht ar an ionsaí agus cosantóirí Chiarraí is iad ag rith siar. An bhfuil poc saor ansan? Ní dúirt an réiteoir aon rud in aon chor agus an ceann san a rá linn go bhfuil sé sin imithe ar fóraoil. Bhuel, bhí tosaithe Thiobraid Árann ansan ag súil go raibh an ceann sin curtha thairis an dtrasnán ach níl. Anois Kelton Molloy ag lorg cén imreoir atá ag lorg seilbh anseo, Kelton, ana-ghaoth taobh thiar de. Raghaidh sé fada leis sin, is an méid san déanta aige Kelton Molloy istigh sa bháide do Chiarraí is titfidh sé seo ar an líne 45 is beidh seans anois aige duine dos na tosaithe ansan am ag faire an uimhir is é buaite thar n-ais an bhfuil aige Tiobraid Árann tá is bhuel poc saor ansan ní féidir argóint mar gheall ar an gceann san Luke Shanahan é buaite ansan aige Luke Shanahan is bhí Luke ag lorg an ceann san tapaidh ach Colin Walsh seasta san áit ceart ag an am ceart chun an ceann san stop a chur leis sin. Luke Shanahan anois. Cén rogha atá aige Luke? Amach gearr atá sé agus dainséarach go maith ansan mar bhí uimhir 11 ansan, Seán Brosnan, Ciarraí ag oibriú ana-chruaidh. Tiobraid Árann amach isteach sa chúinne arís an babhta so agus uimhir 15 an bheirt acu san leis an clogad dearg, uimhir 15 agus uimhir 12, Shane Gleeson agus Paddy Creedon. Ciarraí amach fada leis sin, bhuel Ciarraí bhíodar go maith sa chéad 15 nóimeataí agus iad titithe anois le cúpla nóimeat is Tiobraid Árann ag socrú síos isteach sa chluiche so is rudaí ag osclú suas dóibh anso babhta amháin eile i dTrá Lí. Ceann san curtha isteach trasna na páirce, ceann ana-dheas ar fad ach cé a bhuafaidh é seo? Ana-scil á thaispeáint ansan aige. An ceann san ag féachaint go maith an bhfuil Kelton Molloy ag faire air seo mar tá sé seo ag crochadh sa ghaoth agus déanta go maith aige báideoir Chiarraí agus bhuel poc saor ansan. Ní raibh aon gá leis sin in aon chor ansan ó Shane Gleeson. Bhuel cífidh tú ansan an cúpla soicind ó shin an luach is dócha is an tionchar atá ag an ghaoth san ar an gcluiche seo mar bhí iarracht ansan ar ar na pollaí ansan is sheas an liathróid san suas sa ghaoth agus bhí Kelton Molloy san áit ceart chun é a dh'fháilt do Chiarraí agus Kelton amach fada leis seo. Titfidh sé seo i líne de 20 méadar Thiobraid Árann is gan aon stró in aon chor atá siad ag teacht amach leis an gceann seo. Uimhir 11 ansan Seán Brosnan ag oibriú cruaidh do Chiarraí amuigh i lár na páirce anois atá Thiobraid Árann agus bhuel bhí cúpla coiscéim sa bhreis tógtha ansan aige. Is dócha gur píosa beag mí-ádh ansan cheapas fhéinig ach bhuel ní féidir argóint leis an réiteoir. Fear Port Láirge, Nicholas O'Toole tráthnóna. Agus b'é, bhuel, I'm ag faire anois cá bhfuil fear Chiarraí ansan, Ronan Walsh, sin é fear na pocanna saora is an t-aicsean ar fad do Chiarraí. Uimhir 10 atá seilbh ag uimhir 10 ansan ach é seasta siar anois ansan, Luke Crowley. Is dócha gurb é Ronan Walsh atá sínte ansan ar an dtalamh agus, bhuel, má théann sé seo amach as an imirt ní mórán a bheidh aige Ciarraí amuigh i lár na páirce ansan ach é seasta suas is é ag féachaint níos fearr anois ansan. An physio sásta go maith nach bhfuil mórán mícheart leis. 7-4 anso i dTrá Lí. Nach bhfuil druidim anois le 20 neomataí caite, 10 neomat eile go dtí leath am. Ronan Walsh anois ag faire an ghaoth san ag tarrac isteach sa chúinne ar clé ach cabhróidh sé leis píosa beag. Na pollaí, na pollaí ag svae istigh ansan leis an ghaoth. Ronan Walsh anois ag faire ceann san, coimeádta íseal isteach ansan aige agus é ag cuma na maitheasa ar an gceann san agus an brat bán imithe in airde babhta amháin eile do Chiarraí, 0-8 go dtí so anois fachta acu. Tá mé ag faire anois Ronan Walsh ansan ar chlár na scór anois anso agam. Sin é an ceathrú pointe atá fachta aige fear lár na páirce Chiarraí. Sin an t-aicsean ar fad anois ag titim amach anso dar istigh liom is é fada fada a dhóthain siar ansan chun an ceann so a thógaint. Fear lár na páirce Thiobraid Árann bheifeá ag súil go mbeadh sé píosa beag eile suas na páirce. Raghaidh sé fada leis seo. Raghaidh sé fada agus cífidh tú anois an cé chomh láidir atá an ghaoth san. Suas leo, an ceann san buailte thar n-ais aige Thiobraid Árann is iad ag féachaint níos fearr anois leis an rith seo. Sin é an stíl atá acu, a deirtear liom. Eddie Ryan amach tríd an lár, Eddie Ryan coimeádta íseal isteach sa ghaoth. Deacair tráthnóna ach an brat bán curtha suas ansan aige. Sin é an scór is dócha is fearr atá feicthe go dtí san againn. Eddie Ryan, sin é an luas atá aige Tiobraid Árann nuair a théann siad chun cinn. Is deacair stop a chur leo. Molloy anois leis an bpoc amach. Íseal amach i lár na páirce raghaidh sé isteach i dtreo Ronan Walsh, Ronan Walsh chun seilbh a dh'fháilt thar n-ais is an-bhrú ansan aige buachaillí ansan Thiobraid Árann amuigh i lár na páirce is cífimid cé a gheobhaidh seilbh ar an gclibirt beag so atá ag titim amach romhainn anso. Seilbh buailte thar n-ais agus an láimh curtha in airde ansan. An láimh curtha in airde ansan. Bhí rud éigint as an slí déanta aige ansan aige Ciarraí. Darragh Stakelum ag buachtaint an ceann san thar n-ais. Tá mé ag faire cá bhfuil Darragh ag imirt mar téann sé siar ansan go dtí an líne leathchúil ana-mhinic ar fad ar fad is cífimid. Cífimid cá thitfidh sé amach sa chluiche seo. Anois, uimhir 12, Shane Gleeson. Shane, is dócha, seasta amuigh ansan nach mór i lár na páirce. Is é ana-dheacair leis an ghaoth go dtí so, 0-8 le 0-5. Cífidh tú an tionchar sa ghaoth atá tráthnóna agus an ceann san seolta isteach. Iarracht ana-mhaith ar fad ar fad. Má théann sé sin thairis an dtrasnán beidh scór againn ach ní bheidh. An ghaoth ag tarrac ar an gceann san ar taobh na láimhe deise. Kelton Molloy anois ag lorg ceann gearr anso. Bhfuil aon rogha aige? Tá uimhir 7 ansan, Rory O'Mahony saor ansan má theastaíonn uaidh. Raghaidh sé amach gearr arís, ar an raibh sé fada? An scéal. Tá sé fada síos dtí an líne 45 do Chiarraí agus bhfuil sé sin buailte thar n-ais ag Ciarraí? Níl. Beidh siad ag lorg seilbh a dh'fháilt anois anso taobh eile na páirce is iad imithe amach as an gcluiche píosa beag. Na pocanna saora ansan ó Ronan Walsh is cúpla iarracht ó Nathan Gearin á choimeád chun cinn agus ana-ghualainn tugtha ansan is an réiteoir ag rá bhfuil sé sin amach as an tslí ar fad. Bhí sé sin ró-ard ansan a dúirt an réiteoir. Agus seans do Thiobraid Árann na línte anois a ghlanadh. Agus an physio ag imeacht amach ansan chun cabhair a thabhairt ansan do duine dos na cosantóirí Thiobraid Árann ansan. Agus rudaí anois ag socrú síos is ag faire timpeall na páirce a bhímse anso agus cén athrú a bhíonn déanta ag na foirne. Bhuel, uimhir 6 ansan, Ciarraí, Darragh Nolan imithe amach ansan ag marcáil Ed Connolly ansan ar an gcliathán anso romham amach. Taobh eile na páirce ansan tá Cathal Quinn do Thiobraid Árann, uimhir 5, is bhuel, uimhir 11 ansan Seán Brosnan atá á mharcáil is na huimhreacha. Cífidh tú na himreoirí amach timpeall na páirce in áiteanna difriúil gan dabht i gcónaí. Sin é an slí a bhíonn sé anois. Anois Thiobraid Árann beidh siad ag lorg an ceann seo a ghlanadh amach. An physio ag rá go raibh aon rud ceart go leor ansan. Anois cén rogha atá aige Thiobraid Árann amach leis seo? An raghaidh siad gearr nó an raghaidh sé fada? Níl mórán daoine ag déanamh rith mór de ach isteach sa chúinne ar chlé a raghaidh siad. Ciarraí ag lorg an ceann san a bhuachaint thar n-ais. Is an méid san déanta ansan acu. Cífimid anois cosantóirí Chiarraí ag déanamh go maith. B'é Rory Mahony a bhí ann an babhta san. Amach tríd an lár atá siad. Colin Walsh, an leaschaptaen is dócha, a ghlaofaimid air agus bhí sé sin ard go maith ansan ós na cosantóirí ansan. Ní raibh aon gá in aon chor leis sin. Agus bhuel, Colin Walsh anois, b'fhéidir go raibh gortú anois ag cur as do. Gortú anois ag cur as ansan do Colin Walsh. Bhí sé sin ard go maith ansan ós na cosantóirí Thiobraid Árann agus beidh seans aige Ronan Walsh scór eile a dh'fháilt anois do Chiarraí anso. Nach mar 23 caite ar an gclog anso, bhí féachaint sall ar an gclog, 0-8 le 0-5 arís. 3 phointe chun cinn is is dócha bhíomar ag caint ansan roimis an gcluiche cé chomh luachmhar is a bheidh an ghaoth san do pé fhoireann a bhíonn ag imirt leis. Is dócha go bhfuil sé nó seacht de phointí ann mar luach. Caithfidh Ciarraí anois cúpla scór eile a dh'fháilt mar sin ag druidim i dtreo leath am. Is an réiteoir ag imeacht ag faire ansan, bhfuil gach aon rud ceart go leor ansan, beidh Colin Walsh sínte ar an dtalamh ansan is bhuel, fuair sé slap deas ansan, bhí sé sin ard go maith ach níl aon cárta tar éis teacht amach in aon chor. Agus nach mór gach aon rud socraithe síos arís ansin, biseach beag againn. Anois 45 méadar, is dócha 46, 47 méadar amach ón bháide. Fear lár na páirce Ronan Walsh, ag comhaireamh anseo, 1, 2, 3, 4 phointe fachta go dtí so aige. Beidh an cúigiú phointe anois anso ó Ronan Walsh má fhaigheann sé an gceann san agus an ceann san curtha isteach i dtreo sna pollaí agus é sin ag féachaint an-mhaith ar fad. Tá scór eile fachta aige. An-imreoir is ea an fear so, caithfimid súil a choimeád ar an bhfear so agus é ag imeacht chun cinn i gceann cúpla bliain mar tá an cumas ann. Tá sé breá ábalta. Tá sé breá ábalta imirt fear lár na páirce ansan Chiarraí, Ronan Walsh, páirtí ansan lár na páirce fé Liam O'Sullivan. Fuair sé sin an chéad scór ar fad ar fad tráthnóna ar ana-ghreamú thall lár na páirce is thairis an dtrasnán aige. Ach anois, rudaí ag tosnú anois ansan ar taobh eile na páirce is níl aon gá leis sin mar tá cluiche ana-dheas feicthe go dtí so anso i dTrá Lí againn. Ní raibh aon, níl aon droch-ghortú ná aon droch-slap imithe isteach ag éinne. Agus, bhuel, chuir an réiteoir deireadh leis sin. Beidh seans aige Thiobraid Árann anois na línte a ghlanadh. Fear amháin atá ag imirt istigh sa líne lánthosach acu agus, bhuel, duine dos na scuabadóirí thiar ansan aige Chiarraí. Is n'fheadar leis an ghaoth mbeifeá níos fearr an scuabadóir sin a chaitheamh chun cinn. Ach féach air sin, é díreach ráite agam agus, bhuel, ba cheart go mbeadh sé sin buailte thar n-ais aige. Ach é buailte thar n-ais aige Ciarraí, an lánchúlaí ansan Darragh Conway agus, bhuel, é sin imithe thairis an líne. Tiobraid Árann anois ag lorg píosa beag luas a chur isteach san imirt seo. 0-9 le 0-5 anseo i dTrá Lí agus sinn ag druidim le leath am. Ana-dhainséarach anois do Chiarraí anseo. Caithfidh siad seilbh a dh'fháilt is iad ag oibriú ana-chruaidh chun an méid san a dhéanamh. Cífimid cén uimhir atá anois ar a dhrom ansan aige. Uimhir 6 bhuaigh an Darren Nolan a bhuaigh an ceann san thar n-ais. Seo chugainn fear lár na páirce anois. Seo chugainn an fear atáim ag caint mar gheall air Ronan Walsh. Ana-imreoir ar fad is ea é seo. Ana-chumas sa bhfear san. Seán Brosnan anois, Seán ag caitheamh an ceann san isteach i dtreo an líne lán thosach is suas leis na cosantóirí agus beirt ó Chiarraí, bhuel bhí mí-ádh ansan leo, bhí, bhí mí-ádh ansan le Ciarraí mar is dóigh liomsa go raibh seans aige Ciarraí rud éigin a dh'fháilt amach as an liathróid fada isteach ansan ach bhí an beirt acu seasta san áit ceart ag an am ceart is chuadar isteach i gcoinne a chéile. Píosa beag mí-ádh ansan ag baint leis an imirt san. Anois Tiobraid Árann ag teacht tríd arís. James Armstrong anois, uimhir a sé ansan. Suas le lár na páirce anois atá na cuairteoirí agus, bhuel, bhí poc saor ansan, níl aon dabht faoi san. Luke Shanahan ag imeacht ar an ionsaí. Cífimid na bróga gorm ansan aige Luke. Rith Tiobraid Árann ag úsáid an ceann san trasna na páirce is tá sé seo ag tabhairt trioblóid do Chiarraí tráthnóna. Fear leis an clogad dearg ansan, Paddy Cregan, is é ag oibriú ana-chruaidh gan dabht. Ed Connolly anois, Ed Connolly ag gearradh tríd is beidh slap anso. Caithfidh Ciarraí a bheith ana-chúramach, seans aige Ed ar bháide má fhaigheann sé aon spás in aon chor agus é ag cur isteach sa bháide ag fear an chliatháin, Ed Connolly dos na cuairteoirí. An sos sa chéad leath i dTrá Lí is 0-9 anois againn is le 1-5 do Thiobraid Árann. Bhuel, is báide ana-luachmhar ar fad mar beidh an ghaoth acu sa darna leath. Agus beidh aon báide anois is dóigh liomsa go mbeidh sé sin luachmhar tráthnóna agus beidh, beidh sé sin, bhuel, beidh tionchar aige sin ar an imirt is é tuillte is dócha aige fear an chliatháin anso, Ed Connolly, is é ag imirt go maith is ag oibriú ana-chruaidh do Thiobraid Árann is Ciarraí is na cosantóirí, ana-chéad leath curtha síos aige sna cosantóirí san ach an báide sin imithe isteach anois dos na cuairteoirí is beidh sé sin luachmhar. Seo chugainn arís anois James Armstrong ag teacht amach. Is iad ag oibriú chun an sliotar sin a chur suas na páirce. Ed Connolly, fear a fuair an báide, tá 1-1 fachta aige go dtí so tráthnóna. 1-1 fachta aige, fear an chliatháin ansan, Ed Connolly. Agus sall a raghaidh siad anois díreach síos fúinn anso. Cathal Quinn ag imeacht ar an ionsaí. Cathal Quinn, cúpla coiscéim tugtha ansan aige ach is cuma. Clogad dearg anois, an bheirt acu ag caitheamh é sin. Is uimhir 13 ann an babhta san, Jack Leamy, isteach sa chúinne anois a raghaidh sé seo. Beidh seans eile anois aige Thiobraid Árann ag obair í ag osclú suas do Leamy. An scaoilfidh sé fé agus é ag imeacht i dtreo an bháide agus ana-shábháilt aige. Bhuel, Kelton Molloy babhta amháin eile ach riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir ansan agus beidh iarracht anois againn ó Shane Gleeson, is dóigh liomsa féinig a dtógfaidh an gceann san mar, bhuel, bhí iarracht ansan, bhí Jack Leamy chomh maith istigh sa chúinne san ag oibriú ana-chruaidh do Thiobraid Árann agus, bhuel, bhí seans eile ar bháide ansan acu ach Kelton Molloy ana-chreidiúnta, tá dhá sábháilt ana-mhaith déanta ansan sa chéad leath aige. Agus Shane Gleeson anois. 20 méadar amach ón bháide agus is dóigh liomsa gur féidir liomsa an ceann so a scríobh síos mar cuirfidh sé an gceann so thairis an dtrasnán. Tá an-chumas sa bhfear san chomh maith os na pocanna saora agus an méid san déanta aige. Agus anois an scór anso i dTrá Lí ná 0-9 le 1-6 agus sinn ar comhscór agus 2 neomat le caitheamh anois go dtí leath am agus an ghaoth san, bhuel, do Chiarraí, bhíodar chun cinn le nach mór 4 phointe ansan i dtreo pointe amháin sa chéad leath agus 2 neomat anois sa bhreis a bheidh againn i leath am agus an clár imithe suas ansan ag an maor líne. Tiobraid Árann an ceann san buailte thar n-ais acu agus iad ag teacht amach babhta amháin eile agus ana-ghualainn tugtha istigh ansan aige Chiarraí ach bhí an feadóg séidte ag an réiteoir agus, bhuel, is dócha agus is dóigh liomsa go mbeidh seans aige Ronan Walsh scaoileadh fén bháide arís babhta amháin eile. Duine eile sínte amuigh ansan i lár na páirce, cím ansan, b'é Luke Shanahan, fear an chúinne. Cím na bróga gorm ansan, cabhraíonn sé gan dabht na bróga sin. Cífidh tú cé hiad féinig. É fachta thar n-ais ansan aige Luke Shanahan. Agus, bhuel, Ronan Walsh anois. Ronan seasta idir a 45 agus a 65. Deacair go maith is dócha na pocanna saora a thógaint leis an ghaoth agus i gcoinne na gaoithe mar tá sé láidir. Tabharfaidh sé an liathróid sin isteach píosa beag eile duit. Ronan Walsh anois ag faire an ceann san a chaitheamh thairis an dtrasnán, druidim le leath am agus an ceann san curtha isteach ansan aige, ag úsáid an taobh clé agus an polla buailte, an mbeidh deis aige rud Ciarraí rud éigin a dh'fháilt amach as an gceann san ní bheidh agus é glanta suas an-mhaith ar fad aige Thiobraid Árann is iad ag teacht amach an lánchúlaí Ciarán Lloyd ag déanamh an-mhaith ansan. Seo chugainn anois Tiobraid Árann is cóngarach don dtaobh líne is gan a chreidiúint dóibh tá stíl imeartha deas acu, tagann siad amach na cliatháin agus nuair a ghabhann siad chun tosaigh téann siad isteach sa lár, ana. Stíl deas is ea é sin. John Campion, captaen an fhoireann agus, bhuel, bhí, beidh cárta anois anseo againn. Beidh cárta anois anseo againn. Réiteoir amach ag caint le Ronan Walsh. Beidh cárta buí is dóigh liomsa. Cífimid cad déarfas sé anois leis. Bhuel, má bhíonn aon dath eile ar an gcárta seo, beidh Ciarraí i dtrioblóid mór mór anseo. Agus an réiteoir ag rá le cárta buí ansan don t-imreoir is fearr atá ag imirt go dtí so do Chiarraí. Fear lár na páirce Ronan Walsh. Is cárta buí fachta ansan aige, caithfidh sé anois a bheith cúramach. Darragh Stakelum anois leis an bpoc saor, raghadh sé ag gearradh leis seo, an bhfuil spás á dh'osclú istigh? Tá spás á dh'osclú istigh is isteach sa chúinne a raghaidh sí. Ciarraí ag oibriú, siad é sin a dh'fháilt thar n-ais. Is iad ag oibriú ana-chruaidh agus bhí stracadh éigin ansan agus ní róshásta atá Brendan Cummins thíos fúm anso ag rá liom go rá linn go raibh poc saor ansan agus é sin imithe thairis an líne. Nóimeat eile le imeacht go dtí leath am agus beidh Ciarraí anois ag súil, b'fhéidir, imeacht isteach ar chomhscór, is dócha. Ceann san curtha isteach trasna anso agus ana-dhainséarach ansan ach é gearrtha amach aige Ciarraí agus arís gearradh amach eile déanta aige Thiobraid Árann agus bhuel bhí sé sin ard go maith arís ó Chiarraí ansan. Bhí sé sin ard go maith ansan, uimhir 4, Kyle O'Connor. Seans aige Ciarraí anois. Bhuel, bhí an réiteoir amach ag caint le Kyle O'Connor in aon chor mar gheall air sin ach bhí sé sin ard go maith agus, bhuel, Tiobraid Árann a bheidh ag imeacht isteach chun cinn má fhaigheann sé an gceann seo. Shane Gleeson ag socrú síos, 30 méadar amach ón bháide isteach sa ghaoth láidir agus na pollaí agus iad ag pollaí imeacht ó taobh go taobh istigh ansan. É deacair go maith dos na himreoirí. Shane Gleeson anois, Shane Gleeson, raghaidh sé íseal leis seo agus gan aon dearúd in aon chor, fear an chliatháin, Tiobraid Árann, is iad imithe chun cinn. An chéad uair tráthnóna go dtí tráthnóna seo na cuairteoirí imithe chun cinn ach nach mór 32 caite ar an gclog agus beimid ag imeacht isteach i gcomhair leath am anois i gceann cúpla soicind eile. Kelton Molloy amach fada leis seo, amach i lár na páirce agus é gearrtha amach ansan aige Thiobraid Árann. É gearrtha go maith gan aon stró in aon chor agus iad ag socrú isteach sa chluiche so James Armstrong go mbeadh tríd na lámha dtí Darragh Stakelum, Darragh, timpeall lár na páirce, curtha sall ar taobh eile na páirce, an-iarracht ar fad é sin a chur isteach sa chúinne ansan. Cé bhuafaidh an rása? An raibh poc saor ansan? Ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. É buaite thar n-ais aige Ciarraí, cosantóirí Chiarraí glan amach é sin ach isteach i láimh an scuabadóra a raghaidh sí agus í buaite thar n-ais aige Thiobraid Árann. Ba cheart go mbeadh sé buaite thar n-ais acu ach leis sin an feadóg do leath am séidte ag an réiteoir Nicholas O'Toole anso i dTrá Lí. Trá Lí atá gaofar agus salach leis an mbáisteach tráthnóna agus, bhuel, ana-thús curtha leis an gcluiche seo ag an fhoireann baile Chiarraí, 0-9 curtha suas acu ach 1-7 an báide sin a fuair Ed Connolly ansan timpeall is dócha 5 neomat ó shin fuair sé an báide san, ana-bháide bheathaí. Thug sé sin an svae do Thiobraid Árann sa chéad leath, bhíodar ag imirt níos fearr, Tiobraid Árann thángadar isteach sa chluiche tar éis is dócha thosnaíodar tar éis 20 neomataí bhíodar ag imirt ana-mhaith ar fad is táim ag féachaint tríd na scóranna anois anso tá Ed Connolly tá báide agus pointe fachta aige agus bhuel tá Shane Gleeson tá ceann eile fachta aige is Paddy Creedon fear an chúinne chomh maith ceann eile fachta ansan aige sin is iad ag imirt ana-mhaith nuair a théann an sliotar chun cinn agus bhuel caithfidh Ciarraí a bheith ana-chúramach sa darna leath mar tá an ghaoth sin ana-láidir mar a bhí luaite anois agam. Táim ag féachaint ar taobh eile ansan do Chiarraí bhuel thosnaigh Féilim O'Sullivan leis na scóranna ar fad do Chiarraí ana-ghreamú amuigh i lár na páirce is dócha. Bhuel, bheinn ag féachaint siar, an scór is fearr atá feicthe go dtí so tráthnóna againn. Ag féachaint tríd na scóranna do Chiarraí, fear tí lár na pháirce Ronan Walsh, tá 1, 2, 3, 4, 5 de phointí fachta aige sin agus, bhuel, mór an méid é sin do Chiarraí agus is dócha go gcaithfidh tosaithe Chiarraí, na daoine eile atá ag imirt, bhuel, caithfidh siadsan seasamh suas sa darna leath agus cúpla scór eile a dh'aimsiú mar beidh sé ana-dheacair dóibh sa darna leath na scóranna a dh'aimsiú isteach sa bháide san mar beidh an ghaoth leis na cuairteoirí Thiobraid Árann sa darna leath agus ní fada uainn anois sa darna leath, fanaigí linn. Ag lorg seilbh, é fachta thar n-ais aige Ed Connolly, Ed seasta timpeall 40 méadar amach ón bháide, Ed an ceann san curtha isteach sa ghaoth agus cuma na maitheasa ar an gceann san is an chéad scór fachta i lár na páirce aige Ciarraí is iad ag imeacht ar an ionsaí, Féilim O'Sullivan ag gearradh tríd an lár, Féilim 50 méadar amach ón bháide, bhfuil sé sin cruinn agus tá an slua ana-shásta leis sin mar é seo chugainn rith ana-mhaith ansan aige Eddie Ryan, ceann san curtha i bhfearas ansan aige. An mbeidh deis aige scór anso ó Thiobraid Árann, uimhir 13 ansan, an ceann san curtha thairis an dtrasnán. Scór ar an ionsaí anois anso. Cabhair ag teacht ansan ó uimhir 9, Ronan Walsh, fear a thógann poc saor sin. freisin tamaillín beag ó shin agus ó uillinn ana-ghéar ar fad is an ceann san seolta isteach agus an ceann deacair anois in imirt anseo. Seo chugainn anois uimhir 12, Nathan Gearin. Cad a dhéanfaidh Nathan leis an gceann san? Caithfidh sé scaoileadh fé ag Nathan agus an ceann san ag féachaint ana-mhaith ar fad agus scór eile fachta aige Ciarraí. Ceann san buailte thar n-ais aige Ciarraí, ana-dhainséarach anois do Thiobraid Árann. Beidh ceann gan faic anois anso do Chiarraí agus an ceann san le taobh na láimhe clé féachaint ana-mhaith ar fad. Scór aimsithe aige. Seilbh a dh'fháilt anso do Chiarraí má theastaíonn uathu scór éigint a dh'fháilt. Seo chugainn an fear atá ag imirt an-mhaith go dtí seo. Beidh Gearin atá ann agus ceann eile fachta aige fear ansan. Paddy Creedon, seachtaí ar aghaidh siad ar aghaidh an babhta amháin eile uimhir 14 anois anso. Thiobraid Árann, Peter McGarry, Peter McGarry! Cóngarach go maith don bháide agus gan aon stró in aon chor é curtha thairis an dtrasnán aige. Bhuel ní bhí sin buaite thar n-ais in aon chor aige. Tiobraid Árann ana-dhainséarach anois do Chiarraí anso. Beidh seans ar bháide aige Tiobraid Árann anso agus ana-shábháilt aige Kelton Molloy. Ana-shábháilt. Is iad ag féachaint níos fearr anois leis an rith seo. Sin é an stíl atá acu, a deirtear liom. Eddie Ryan amach tríd an lár, Eddie Ryan coimeádta íseal isteach sa ghaoth. Deacair tráthnóna ach an brat bán curtha tríd is beidh sneap anso. Caithfidh Ciarraí a bheith ana-chúramach, seans aige Ed ar bháide má fhaigheann sé aon spás in aon chor agus é curtha isteach sa bháide ag fear an chliatháin, Ed Connolly dos na cuairteoirí. Ná an fhoireann baile ach ana-chreidiúint do Chiarraí. Tá siad ag imirt go maith chomh maith. Tá fear lár na páirce ansan Chiarraí, Ronan Walsh, ag tabhairt ana-thaispeántas don fhoireann baile agus ana-chabhair ag teacht ó Nathan Guerin chomh maith amuigh ansan. Ach caithfidh níos mó dos na himreoirí seasamh suas do Chiarraí sa darna leath anois anso agus beidh sé ana-chruaidh ar fad agus, bhuel, an fhoireann bainistíochta, an dá fhoireann ag teacht trasna na páirce ansan, sin é an rud amháin is dócha istigh i dTrá Lí. Cífimid é sin i gcónaí. Bíonn an bainisteoir ag teacht trasna na páirce is bíonn an réiteoir i gcónaí ag feitheamh ar an gceann san. Ní féidir faic a dhéanamh i mbealach ar é sin. Ag faire timpeall na páirce is ní dóigh liomsa go bhfuil aon athrú déanta ag aon fhoireann agus away linn leis an t-aicsean sa darna leath agus, bhuel, seilbh ana-luath anois beidh faighte ag Ciarraí ansan agus Thiobraid Árann amach síos ar sin, Darragh Stakelum amach síos ar sin, an réiteoir, níl sé ag rá faic in aon chor, bhí nach is dóigh liomsa go raibh an feadóg istigh ina bhéal aige ach thóg sé amach arís é. Ana-aicsean amuigh i lár na páirce anois anso agus na himreoirí óga seo ag triail socrú síos sa darna leath. Ronan Walsh amach ar an ionsaí agus cabhair anois ag teacht ansan do Chiarraí. Beidh Darren Nolan, cabhair ag teacht ó Darren Nolan agus ceann san íseal isteach sa ghaoth. Cé a bhuafaidh an rás san? Agus an rás sin buaite aige fear an chúil in Tiobraid Árann ansan, Luke Shanahan. Ana-rás buaite ansan aige. Tiobraid Árann anois ag teacht amach leis seo. James Armstrong isteach i láimh ansan Eddie Ryan, Eddie Ryan isteach cóngarach maith don trasnán agus an réiteoir a rá linn ansan go raibh poc saor ansan agus níl aon dabht in aon chor faoi sin mar bhí ana-tarrac déanta ansan aige cosantóirí Chiarraí ar an gheansaí ansan. Ní raibh aon gá in aon chor leis sin agus beidh iarracht gan faic anois anso ages na cuairteoirí. Ba Shane Gleeson a bhí ag tógaint na pocanna saora sa chéad leath agus é amach sall ansan chun an camán sin a triomiú suas gan dabht mar is é salach go maith i dTrá Lí ansan. Tá an báisteach stopaithe, buíochas le Dia, ach an ghaoth fós ag imeacht anso ó taobh na láimhe deise is cabhróidh sé sin le Shane Gleeson anois, é cóngarach don seastán, nó cóngarach go maith don líne 65 ach tá an-chumas aige sa bhfear so na scóranna a dh'aimsiú agus cífimid anois cad a thitfidh amach anso. Is é socrú síos Shane Gleeson san soilse ar siúl anso i dTrá Lí agus an ceann san seolta isteach ansan agus an maor cúil ag rá linn tá sé ag imeacht i dtreo an brat bán agus an chéad scór sa darna leath faighte aige an fear a fuair an scór deireanach sa chéad leath, Shane Gleeson. Ceann eile faighte aige an fear an cliathán agus Tiobraid Árann imithe chun cinn píosa beag eile 0-9 le 1-8. Ceann san curtha isteach suas ansan aige Ciarraí is é buaite thar n-ais ansan aige Luke Crowley, fear an Ráth Mhóir is amach tríd na línte arís Tiobraid Tiobraid Árann ag titim siar agus Ciarraí an rás rás buaite anois aige Ciarraí anso más féidir leo an ceann san a dh'fháilt isteach sa líne lántosach is an ceann san curtha isteach anso Johnson caithfidh Ciarraí toradh a dh'fháilt anois anseo uimhir 15 agus an-iarracht ar fad curtha isteach ansan aige Kieran Carroll an-scór faighte aige bhí sé sin ag teastáil ó Chiarraí bhí sé sin ag teastáil mar bhí an-chuid dos na scóranna faighte aige Tiobraid Árann le tamaillín beag anuas sa chluiche seo. An-scór faighte aige fear Baile Dhubh ansan, Kieran Carroll. Síos na páirce arís a raghaidh sé seo ó poc, poc amach ansan Jason O'Dwyer. Ciarraí ag oibriú an-chruaidh ach rudaí ag osclú suas anso, rudaí ag osclú suas do Thiobraid Árann agus an ceann san curtha isteach ar an dara iarracht níl sé curtha isteach in aon chor. Ceann eile sábhálta aige Kelton Molloy. Ó, cad é mar aicsean istigh ansan i mbéal an bháide. Cheapas féinig go raibh an chéad iarracht imithe isteach. Ach bhuail sé an trasnán ansan. Ana-aicsean istigh ansan i mbéal an bháide do Chiarraí. Bhí iarracht ar bháide ansan acu. Bhí an darna iarracht ar bháide acu ach Kelton Molloy ag imirt ana-mhaith istigh ansan i mbáide do Chiarraí tráthnóna. Ana-chuid sábháilt déanta sa chéad leath aige. Tá ceann eile déanta ansan aige agus bhí sé sin ana-thábhachtach ar fad. Mar dá mbeadh an darna báide faighte aige Tiobraid Árann bheadh 2-8 le 0-10 againn agus, bhuel, bheidís imithe chun cinn píosa beag eile agus leis an ghaoth bheadh sé ana-dheacair ar Chiarraí teacht ar ais sa chluiche seo. Ach tá siad fós beo. Beidh seans acu. Is Kelton Molloy anois sínte ar an dtalamh agus, bhuel, beidh athrú anois anso againn ar dos na cuairteoirí. Tá mé ag faire ar uimhir a 22 ansan ag teacht isteach do Thiobraid Árann ansan, Conor McKelvey ag teacht isteach agus, bhuel, cífimid cén uimhir atá ag imeacht amach as an gcluiche anois anso. Uimhir a 7 imithe amach as an gcluiche, Michael Corcoran ansan agus, bhuel, é imithe isteach ansan is é gortú, gortú gualainne is dóigh liomsa a bhfuil curtha isteach air is, bhuel, as. Tá sé gortú, tá sé, níl sé ag féachaint ró compordach ansin suite síos ach súil agam go mbeidh sé ceart go leor. Ceann san curtha trasna na páirce anois ag Tiobraid Árann, is an-cheann ar fad acu. Beidh sé, an mbeidh seans eile ar bháide acu? Is Ciarraí ag tarrac go maith agus Ciarraí ag déanamh go maith thiar ansan ag tús an darna leath agus gan dabht thosnaíodar an cluiche an-mhaith ar fad agus bhuel tús an darna leath tá siad ag imirt níos fearr ná a bhíodar sa chéad leath agus an méid san ráite agamsa agus an ceann san caillte thiar ansan aige Ciarraí, seans aige Tiobraid Árann anois scór a dh'fháilt. Má bhíonn aon spás in aon chor scaoilfidh siad féig mar tá gaoth deas ansan agus an ceann san caite aige. Sin é an darna babhta tráthnóna go bhfuil an réiteoir tar éis an ceann san a tharrac suas. Is dóigh liomsa go bhfuil sé sin ráite leis an réiteoir, bhuel bí cúramach leis na leis na himreoirí ag caitheamh an liathróid. Sea, Conor McKelvey tar éis teacht isteach ansan i dtreo Michael Corcoran. Tá súil agam go bhfuil Michael Corcoran ceart go leor agus ní féachann sé rómhaith suite síos ansan romham amach in aon chor. Cífimid cad a thitfidh amach ansan, coimeádfaidh mé suas chun dáta ansan sibh. Na daoine atá suite age baile. Tiobraid Árann anois an poc taobh líne. So ag socrú anois isteach sa darna leath agus an ceann san, bhuel, bhí sé, bhí cheart go mbeadh sé sin buailte thar n-ais aige Ciarraí agus Tiobraid Árann buafaidh sé seo, é sin agus ana stracadh déanta ansan agus ní raibh aon gá in aon chor leis sin. An réiteoir ag rá ansan, bhuel, poc saor ansan, ní féidir é sin a dhéanamh agus caithfidh Ronan Walsh anois a bheith cúramach mar tá ceann eile géillte ansan aige agus tá sé ar cárta buí. Caithfidh tú a bheith cúramach gan dabht nuair a thánn tú ar cárta buí. Ní féidir a bheith ag stracadh is ag tarraingt mar sin timpeall na páirce. Shane Gleeson seasta ar a 65 anois anseo, gaoth taobh thiar den san gaoth is dócha ag tarrac píosa beag trasna na páirce i dtreo an taobh clé isteach sa chúinne ach cabhróidh sé leis agus má fhaigheann sé an uillinn ceart is méid san déanta aige, méid san déanta aige, scór eile fachta aige. Sin an tríú scór anois as a chéile fachta aige Shane Gleeson do Thiobraid Árann. Sin an cúigiú ceann anois fachta aige go dtí so aige. Kelton Molloy anois an dhá láimh amuigh aige Kelton le lorg an rith ó duine éigint. An ceann san seolta amach anois, crochfaidh sé seo suas sa ghaoth. Beidh seans aige Tiobraid Árann é a dh'fháilt thar n-ais is amach tríd atá siad. Peter McGarry, Peter McGarry is ag gearradh tríd an lár píosa beag eile. Beidh deis aige Tiobraid Árann scór eile a dh'fháilt anseo agus iad ag gearradh tríd, is iad ag gearradh tríd gan saor, go saoráideach ar fad agus trasna na páirce a raghaidh sé sin agus ar fóraoil. Bhí seans luachmhar ansan. Ages na cuairteoirí, ach tá Ciarraí fós beo sa chluiche seo, 0-10 anois le 1-9 na cuairteoirí chun cinn le 2 phointe. Beidh Ciarraí sásta go maith leis sin. Beidh Ciarraí sásta go maith leis sin. Caithfidh siad na pocanna amach seo a dh'fháilt i gceart sa darna leath. Cífidh tú cumhacht an ghaoth istigh ansan leis na pollaí is iad ag cothromú timpeall na páirce. Amach i dtreo lár na páirce anois a raghaidh sé seo. Suas leo leis na fir mhóra. T-aicsean ar fad ag titim amuigh ansan tráthnóna go dtí so. É buailte thar n-ais aige Ciarraí is amach a raghaidh siad leis anois. An babhta san is an ceann san caite ansan. Ní dúirt an réiteoir faic, Ronan Walsh. Trasna a raghaidh siad. Ceann gearr tógtha ansan aige Ciarraí. Is iad ag féachaint an mbeidh aon seans acu an liathróid a chaitheamh isteach i dtreo an líne lánthosach ach cúpla coiscéim sa bhreis tógtha ansan acu. Bhuel, bhí sé sin dian go maith ag an réiteoir ach creidiúint a thabhairt don réiteoir tá sé ag séideadh na pocanna saor céanna feadh na tráthnóna. Beidh seans anois aige Shane Gleeson. Shane, seo beidh an 4 phointe as a chéile fachta aige Shane Gleeson do Thiobraid Árann. Beidh anois an cúigiú phointe as a chéile anois má fhaigheann sé an ceann seo tá sé ag fáilt na scóranna ar fad dóibh. Sé an scéal céanna ar taobh eile na páirce is dócha, Ronan Walsh ag fáilt na pocanna saora do Chiarraí. Shane Gleeson ag socrú síos anois, cruinn díreach amuigh i lár na páirce leis an ghaoth taobh thiar de is an cuma na maitheasa ar an gceann san is cífimid anois is cloisfimid ós na daoine sa seastán is ní chualamar faic mar tá an ceann san curtha ar fóraoil ansan ag Gleeson is ní rómhinic go mbíonn sé sin ag tarlú go dtí sa tráthnóna. Kelton Molloy anois, ana cúpla sábháilt déanta aige Kelton sa chluiche seo. Kelton amach fada leis seo, ceann íseal chun é a choimeád isteach sa ghaoth, suas leo, fir lár na páirce, é buaite thar n-ais acu. Is é ag imirt go maith anso Walsh is bhuel, síos chun talún ansan, cheapas fhéinig gur thit sé é fhéinig ach is cuma. Ronan Walsh anois, íseal isteach sa chúinne do Chiarraí, caithfidh seilbh anois anso, caithfidh Ciarraí buachtaint ar an gceann so agus isteach leo arís Jack Sheehan, Jack Sheehan agus thar an dtrasnán. Scór eile fachta aige Ciarraí is tá siad fós istigh sa chluiche seo. Bhí gach éinne ag súil leis an darna leath agus bhí gach éinne ag caint go ngeobhadh Tiobraid Árann cúpla scór luath agus bheadh deireadh linn anso i dTrá Lí ach, bhuel, an fhoireann baile, níl siad so ag imeacht síos in aon chor. Tá siad ag imirt an-mhaith ar fad, 0-11 anois le 1-9, pointe chun deiridh, gaoth mhór taobh thiar de na cuairteoirí Thiobraid Árann, isteach sa chúinne a raghaidh siad. An ceann san curtha isteach ansan is an-ghreamú le láimh amháin amuigh ansan, clogad dearg gan dabht, fear an chúinne, Paddy Creedon. An mbeidh deis aige Tiobraid Árann rud éigin a dh'fháilt? Ní bheidh mar é glanta suas aige Ciarraí. Is Ciarraí anois ag fás isteach sa darna leath. Is iad ag teacht amach anso. An réiteoir ag rá go bhfuil poc saor anois is uimhir a 24 anois dos na cuairteoirí. Bhuel, Kyle Shelley anois ag teacht isteach. Is uimhir a 12. Uimhir a 12 ag teacht amach as an gcluiche so. Bhuel, is n'fheadar, tá sé sin deacair a chreidiúint go mbeidh Shane Gleeson ag teacht amach as an gcluiche so agus é ag imirt an-mhaith ar fad. Is é deacair go maith anois an ceann san a chreidiúint. B'fhéidir go bhfuil gortú ag cur as do. N'fheadar. Is é deacair go maith anois é sin a chreidiúint mar tá sé ag imirt an-mhaith ar fad ar fad. Ach leanfaimid an t-aicsean. Suas leo, ceann san glanta amach ag cosantóirí Thiobraid Árann. Amuigh i lár na páirce atá Tiobraid Árann anois ag imeacht tríd an an-luas san imirt seo. Tá spás anois aimsithe ar taobh eile na páirce ansan. Uimhir 14 ansan, Peter McGarry, Peter ag caitheamh an gceann san isteach i dtreo an bháide agus ar fóraoil. Bhí seans ansan acu ach é curtha ar fóraoil is Ciarraí fós ag imirt anso. Suas leo, Ciarraí amach fada leis sin, sall ar taobh eile na páirce leis an seastán. Raghaidh sé seo suas san aer agus tiocfaidh sé síos gan dabht sa ghaoth san. Beidh coimhlint anois anso againn, cé a gheobhaidh é seo? Cóngarach anois don dtaobhlíne, caithfidh siad a bheith cúramach san maorlíne a rá, beidh liathróid do Chiarraí, beidh poc taobhlíne anois aige Ciarraí. Agus bhuel Ciarraí ag imirt go maith gan dabht. Agus bhuel beidh poc taobhlíne anois anso acu agus cífimid cad a thitfidh amach. Féachaint timpeall na páirce an bhfuil aon athrú déanta ag Ciarraí sa darna leath agus níl mórán athraithe aige sna himreoirí seo. Agus trasna anois ar aghaidh Ciarraí agus iad ag féachaint níos fearr sa darna leath agus an-chuid daoine taobh thíos díom anseo ag rá go, go anois leis an bhfear seo mar caithfidh Ciarraí scór éigin a dh'fháilt agus arís an mbeidh sé sin tarlaithe arís as well n'fheadar an meall é sin. Chonaic an réiteoir rud éigin ansan ach beidh poc saor isteach aige Ciarraí. Bhí an beirt ó Chiarraí ag rith in aice lena chéile agus is dócha gur sung sa drom a tháinig ansan. Ach beidh Ciarraí sásta go maith leis sin anois, timpeall 40 méadar amach ón bháide, isteach sa ghaoth, 0-11 le 1-9, is iad sásta go maith. Cé atá sínte ar an dtalamh ansan? Táimid sílte an uimhir sin a dh'fháilt díbh anois anso. Táimid tá seasta píosa beag ón t-aicsean anso. Táimid ag féachaint sall is n'fheadar é Ronan Walsh atá sínte ansan is ní scéal maith é sin má caithfidh Ronan Walsh teacht amach as an imirt mar tá sé ag fáilt na scóranna ar fad do Chiarraí tráthnóna agus creidiúint dos na himreoirí eile sa darna leath. Tá Kieran Carroll, tá ceann fachta aige Kieran Carroll agus ceann eile fachta aige Jack Sheehan agus iad ag fás isteach sa chluiche seo, an bheirt istigh sa chúinne do Chiarraí agus bhí sé sin ag teastáil. Címid ansan Kieran Carroll imeacht amach ar an bpáirc arís. Bhí braon uisce ansan aige. Agus, bhuel, beidh Ronan Walsh anois sínte anso agus níl sé seo ag féachaint rómhaith in aon chor, ní chím éinne dos na fir ionaid ag téamh suas mar is dócha go bhfuil scéal maith é sin is dócha do Chiarraí. Tá fear amháin ag téamh suas anois anso do Chiarraí agus má gcaitheann Ronan Walsh an t-aicsean a dh'fhágaint, an-chailliúint do Chiarraí a bheidh ansan. Réiteoir ag faire an gach aon rud ceart go leor ansan, an physio ag rá cad a bhíonn ag tarlú, is é seasta. Anois Ronan Walsh, is comhartha maith é sin go bhfuil sé seasta suas. Cífimid anois an dtógfaidh sé an poc saor so. Ní dóigh liom go dtógfaidh mar tá Nathan Gearin anois ag socrú síos an sliotar anseo ar an dtalamh. Beidh seans aige Nathan Gearin, tá cúpla scór fachta aige Nathan sa chéad leath chomh maith, fuair sé dhá cheann ana-dheas ansan as a chéile sa chéad leath agus, bhuel, Is bacach anois atá Ronan Walsh is ní rómhaith atá Ronan Walsh anois ar a dhá chos anseo is é ag fágaint an t-aicsean. Címid go bhfuil uimhir 24 anois Ciarraí, uimhir 24 atá ansan, beidh Dylan Moriarty a bheidh ag teacht isteach agus Ronan Walsh, bhuel sin deireadh na himeartha anois tráthnóna go dtí so aige Ronan Walsh is bhuel an-thaispeántas tugtha ag an fear óg so go dtí so sa chluiche is an-chuid ualach dos na scóranna fachta aige do Chiarraí agus é istigh i lár gach aon rud a chuaigh go maith do Chiarraí tráthnóna go dtí so agus bhuel is brónach an scéal é a dh'fheiscint ag fágaint na páirce mar seo mar tá an-chéad leath curtha síos aige. Cífimid anois cén athrú a dhéanfaidh Ciarraí. Sé uimhir a 24 beidh Dylan Moriarty atá ag teacht isteach, fear eile ó Baile Dhuibh ansan thuas i dtuaisceart Chiarraí agus Ronan Walsh ag teacht amach as bhuel an píosa beag eile is dócha bhí sé ar cárta buí agus bhí cúpla poc saor géillte ansan san darna leath aige ach is dócha ní deas é a dh'fheiscint imreoir ag fágaint na páirce. Uimhir 17 anois, Tiobraid Árann ag teacht isteach chomh maith. Tá Conor Cadell anois do Thiobraid Árann ag téamh suas taobh thíos díom anso. Dúirt an maor líne leis fanacht siar píosa beag eile ach an t-aicsean a leanúint amuigh i lár na páirce is é curtha thairis an dtrasnán ag Gearin ansan do Chiarraí. Nathan Gearin anois ar dhá chomhscór anso i dTrá Lí is ní raibh mórán ag súil leis sin, 0-12 le 1-9. An fhoireann baile ag déanamh an-mhaith ar fad ar fad. An t-aicsean a leanúint anois anso Tiobraid Árann cóngarach don dtaobhlíne ar an taobh eile na páirce agus an ghaoth anois cabhróidh an ghaoth leis an gceann sin mar isteach ansan atá an ghaoth ag teacht ach is cuma mar tá sé sin imithe ar fóraoil agus athrú á dhéanamh anois aige na cuairteoirí. Tá Eddie Ryan ag fágaint an t-aicsean do Thiobraid Árann agus isteach a dtiocfaidh Conor Cadell. Tá Conor Cadell ag teacht isteach. Na fir ionaid anois agus an mbinse á úsáid ag an dhá fhoireann agus bhuel 42 atá caite, 43 díreach, cruinn díreach caite sa darna leath anseo i dTrá Lí agus an t-aicsean anois, Kelton Molloy, raibh sé fada leis seo, crochfaidh an liathróid seo díreach os ár gcomhair anseo ar taobh eile na páirce agus suas leo, é fachta aige Ciarraí anois seo chugainn anois, Féilim O'Sullivan, Féilim ag imeacht ar an ionsaí, a rudaí ag osclú suas do Chiarraí agus bhuel an réiteoir ag rá go raibh stracadh ar siúl ansan. Agus arís tá poc saor eile do Chiarraí agus, bhuel, tá fear na pocanna saoraithe imithe, tá sé suite síos ar an mbinse ach, bhuel, caithfidh duine éigint eile anois seasamh suas agus iad a thógaint. Nathan Gearin is dóigh liomsa atá ag teacht sall chun é seo a thógaint, tá uimhir a 22 chomh maith, Conor McKelvey anois tar éis teacht ar ais isteach san aicsean anso. N'fheadar cad a bhí ar siúl ansan acu. Bhí sé seasta ar an dtaobhlíne i gcomhair cúpla neomat. Ach Nathan Gearin anois. 46, 47, 48 méadar is dócha, 46 is dócha amach, 47 amach ón bháide, isteach sa ghaoth láidir anseo i dTrá Lí, an ghaoth ag teacht isteach ina n-aghaidh cruinn díreach, ag teacht isteach ón chúinne atá sí ar taobh na bhóthair ansan agus Nathan Gearin ag caitheamh an ceann san isteach agus ag crochadh sé seo istigh, níl sé sin ag imeacht isteach rófhada, tá an ghaoth ana-láidir, cé a gheobhaidh seilbh air seo? Cúpla stracadh eile déanta ansan ach ní dúirt an réiteoir aon rud in aon chor, uillinn ana-ghéar ar fad ach é sin imithe amach ag beidh poc. 65 is dóigh liomsa, beidh anois anseo againn, sea, mar maor líne ag imeacht amach chun a rá cén áit a bheidh sé. Ciarraí ana-shásta anois anseo i dTrá Lí, 0-12 le 1-9, an t-aicsean a leanúint, 45 neomat anois caite ar an gclog agus, bhuel, leathshlí tríd an darna leath agus iad ana-shásta ar fad. Tá mé ag féachaint síos ansan, John Hennessy, Seán Mansell, agus, bhuel, is dócha agallamh mór groí ag imeacht ar siúl ansan ag duine éigin, tá rud éigin ar siúl acu, Eamon Fitzgerald chomh maith, tá caint mhór á dhéanamh acu mar is dóigh liomsa go bhfuil seans anois ag an fhoireann baile anseo i dTrá Lí rud éigin a dh'fháilt amach as an gcluiche seo. An ceann san ag cur isteach ag Dylan Moriarty trasna na páirce arís ach an liathróid san, bhuel, buafaidh an liathróid an rás san, is é glanta suas ansan ag Tiobraid Árann, Luke Shanahan, is iad ag teacht amach babhta amháin eile anois, Tiobraid Árann, is ana-dhainséarach nuair a thosnaíonn siad ag rith agus cuireann siad luas isteach san imirt, tá cuma ana-dhainséarach orthu. Conor Cadell ag imeacht trasna na páirce babhta amháin eile, an réiteoir, níl sé ag rá faic in aon chor, an ceann san tite ar an dtalamh ach é buaite thar n-ais ag Cadell, fear a tháinig isteach tamaillín beag ó shin, fear le luas agus iad ag féachaint níos fearr san imirt seo. Seo fear eile a tháinig isteach, Kyle Shelley. Triúr anois ag imirt sna tosaithe ansan ag Tiobraid Árann. Triúr nua a tháinig isteach ach é glanta suas acu ag Ciarraí ach tugtha ar ais dtí fear lár na páirce ansan Stakelum Dara. 45 méadar is Ciarraí ag oibriú ana-chruaidh anois is féidir é a chlos anso go bhfuil Ciarraí ag oibriú ana-chruaidh agus an ceann san curtha isteach i dtreo na pollaí agus an brat bán imithe in airde agus ceann fachta ansan ag Tiobraid Árann agus tá muid fanacht go dtí go gcasann sé timpeall anois. Uimhir 14 ansan Peter McGarry. Scór eile fachta aige agus, bhuel, 0-12 anois le 1-10. Na cuairteoirí, Tiobraid Árann anseo i dTrá Lí, imithe chun cinn ach Ciarraí ag imirt an-mhaith ar fad. Ciarraí anois ábalta an ceann san a dh'fháilt thar n-ais is an-bhlocáil déanta ansan agus, bhuel, i dtalamh ansan ní dúirt an réiteoir aon rud in aon chor mar sin cífimid cé thiocfaidh amach leis seo. B'in é uimhir a 22 atá ag oibriú an-chruaidh do Thiobraid Árann ansan, Conor McKelvey, ní dúirt an réiteoir aon rud in aon chor ach leanúint ar aghaidh. Ach an ceann san sínte ansan agus an-obair déanta ag cosantóirí Chiarraí chun stop a chur leis sin, iad ag oibriú an-chruaidh ar fad thiar ansan. É buaite thar n-ais ansan acu. Bhuel, uimhir 14 ansan, Conor Walsh. Conor Walsh, is dócha, beirt, tá beirt captaen anso aige Ciarraí, beirt acu ag oibriú lena chéile gan dabht, Dara Slattery is Conor Walsh. Ach anois Kelton Molloy, cad a dhéanfaidh Kelton leis seo? Is dócha acu, tá beirt scuabadóirí anois thiar aige Tiobraid Árann, caithfidh sé a sheachaint, an ceann san a chaitheamh isteach i dtreo an beirt scuabadóir san ach ní, tá an méid san déanta aige suas leo, an ceann san buaite aige Ciarraí, 45 méadar amach ón bháide agus caithfidh Tiobraid Árann a bheith cúramach, seo chugainn Moriarty, fear a tháinig isteach ansan tamaillín beag ó shin, seilbh fachta thar n-ais aige Ciarraí, uimhir 13 ansan, fear an chúinne, Jack Sheehan, Dylan Moriarty ag imeacht ar an ionsaí anso, ceann san caite isteach i dtreo an chúinne ansan, cé a bhuafaidh an rása, é buaite ansan aige Nathan Gearin, cóngarach don dtaobhlíne, caithfidh Nathan a bheith ana-chúramach, ana-chuid daoine thiar aige Tiobraid Árann ach cúpla coiscéim tugtha ansan aige, bhuel an cinneadh mícheart déanta aige Nathan Gearin, is dócha sin é an rud, an chéad rud tráthnóna. Atá déanta mícheart ag an bhfear mar tá sé ag imirt an-mhaith ar fad ar fad. An cinneadh mícheart tógtha ansan aige Nathan Gearin. Is dóigh liomsa go raibh sé ag lorg poc saor ach an réiteoir, bhuel ní raibh an réiteoir ag faire air sin in aon chor. Tá bualadh beag de stracadh ar siúl anois anso tá mé ag faire air seo, Conor Cadell agus, bhuel, cúpla píosa beag stracadh á dhéanamh ansan aige ach is cuma, leanóimid an t-aicsean agus an ceann san, bhuel, tite ar an dtalamh agus beidh sé seo, beidh súnc de ghualainn tugtha ansan agus ní Róshásta atá lucht bainistíochta Chiarraí leis sin. Agus iad ag oibriú an-chruaidh Ciarraí thiar ansan, Conor Cadell, níl sé sin buaite thar n-ais in aon chor aige Tiobraid Árann. Bhuel, tá an méid san déanta acu. Seo chugainn an fear atá ag imirt sa chúinne ansan, Jack Leamy, trasna anois arís iad. Luas a chur isteach san imirt anso aige Tiobraid Árann is iad ag gearradh tríd. Beidh seans ar bháide acu an ceann san curtha isteach sa bháide aiges na cuairteoirí. Istigh ansan, Paddy Creedon a bhí ann chun an báide sin a dh'fháilt ach, bhuel, an réiteoir ag imeacht ag caint le duine éigin anso. N'fheadarsa cad a thit amach ansan. Bhíos ag leanúint Paddy Creedon ach an réiteoir ag imeacht isteach anso, n'fheadar an ga duine éigin camán nó rud éigin ansan. Cífimid anois cad a déarfaidh an réiteoir mar is dóigh liomsa go mbeidh cárta anso agus, bhuel, is drochscéal anois do Chiarraí má bhíonn cárta dearg anso. Cífimid cad a déarfaidh an réiteoir. Cárta buí an taobh don bheirt acu, uimhir 3 ansan, Dara Conway agus Kyle O'Connor, cárta buí don mbeirt acu. Ach an báide sin an-luachmhar dos na cuairteoirí, 0-12 anois le 2-10. Is dócha go raibh an báide sin, bhí an cumas ann go mbeadh báidí sa chluiche seo ach an tarna ceann fachta aige Tiobraid Árann, 0-12 anois le 2-10. Ciarraí anois ceithre phointe chun deiridh, caithfidh siad rud éigin a dhéanamh is caithfidh siad scór éigin a dh'fháilt. Anois Kelton Molloy ag fanacht chun an poc amach a thógaint ach, bhuel, Tá an physio ag déanamh píosa beag aicsin anois anseo le duine dos na himreoirí ó Thiobraid Árann. Uimhir 22 Conor McKelvey atá ansan, tá muid ag fanacht go dtí go gcasann sé timpeall. Tá, sea, sea, McKelvey, tá rud éigin mícheart le méar le Conor McKelvey agus é ag imeacht sall chun píosa beag eile physio a dh'fháilt. Fuil is dócha mar tá an geansaí á thógaint anuas anois aige ach réiteoir ag rá go mbeidh fir ionaid ag teacht isteach. Tá Conor O'Brien ag teacht isteach. Bhuel, fir ionaid is dócha fuil is ea é seo. An geansaí á dh'athrú acu. Kelton Molloy imithe ag gearradh leis an bpoc amach. Seo chugainn Ciarraí anois. Beidh siad ag lorg báide anois mar tá an t-am ag imeacht isteach orthu. 10 nóimeat le dul anois i dTrá Lí agus é buaite thar n-ais aige na cuairteoirí Tiobraid Árann is iad ag imeacht ar an ionsaí. Paddy Creedon, an ceann san curtha isteach i dtreo sna pollaí ag uimhir 14 ansan. Uimhir 14 ach é curtha ar fóraoil agus, bhuel, Kelton Molloy ag imeacht níos tapúla leis an gceann san agus siad na línte anois ar aghaidh Ciarraí is iad amuigh i lár na páirce. Caithfidh siad a bheith cúramach ach cúpla coiscéim. Coiscéim sa bhreis tógtha ansan ach ní ró-shásta atá na himreoirí leis an gcinneadh san. Ní ró-shásta atá siad in aon chor leis sin. N'fheadar so an gcaith sé an camán siar ansan, uimhir 14, Colin Walsh. Cífimid cad a déarfaidh an réiteoir leis. Cífimid anois an raibh coiscéim nó an gcaith sé siar shlap ansan. Tá an t-ainm tógtha agus curtha isteach sa leabhar ansan aige, duine dos na himreoirí sínte ansan do Thiobraid Árann. Ní raibh aon dealramh leis sin mar bhí rith ansan aige Ciarraí ar Thiobraid Árann, bhíodar imithe suas na páirce. Ach seans anois aige na cuairteoirí ceann eile a chaitheamh thairis an dtrasnán, Kyle Shelley ag socrú síos chun an ceann seo a thógaint. Gan dabht an fear a fuair na scóranna sa chéad leath agus isteach sa darna leath, Shane Gleeson, tar éis teacht amach as an gcluiche seo agus, bhuel, an fear a tháinig isteach anois, Kyle Shelley. Kyle nach mór 50 méadar amach ón bháide ag socrú síos an ghaoth taobh thiar de agus ceann mór millteach caite isteach ansan aige agus an brat bán imithe in airde uair amháin eile anois dos na cuairteoirí. An fear a tháinig isteach ansan tamaillín beag ó shin, Kyle Shelley, ana-scór fachta ansan aige. Kelton Molloy ag úsáid an ceann gearra trasna anois ar aghaidh Ciarraí, uimhir 7 ansan do Chiarraí, Rory O'Mahony, ana-imreoir caide chomh maith is ea Rory. Agus anois seo chugainn Rory O'Mahony agus poc saor géillte ansan agus an réiteoir ag rá rud éigin anois anso. Ana-chuid daoine ag imeacht ag caint anois anso agus, bhuel, an t-aicsean ar siúl. Nicholas O'Toole, níl sé róshásta leis na coiscéimeanna sa bhreis a thóg sé ansan. Agus, bhuel, duine dos na lucht bainistíochta Ciarraí, tá siad, tá sé ag fáilt an cárta buí agus tá siad ag rá go gcaithfidh sé an t-aicsean a dh'fhágaint. Cífimid anois cé thá ansan, tá sé, an caipín curtha suas aige, ní chífimid in aon chor cé thá ann ach leanóimid an t-aicsean is cuma. Is cuma, mar na himreoirí na daoine is tábhachtaí. Seo chugainn anois iad. Ciarraí ag imeacht ar an ionsaí. An mbeidh deis acu scór a dh'fháilt agus teacht ar ais sa chluiche seo. Rudaí ag osclú suas anois do Dylan Moriarty. Tháinig sé isteach ansan tamaillín beag ó shin. Siar ar ais go dtí Guerin. Guerin. Sé ceann eile caillte aige Guerin ansan agus, bhuel, bhí sé sin ró-ard ansan ó Chiarraí agus, bhuel, rudaí fachta salach anso i dTrá Lí le tamaillín beag agus cúpla poc saor gan faic á thabhairt timpeall na páirce is ní raibh aon gá in aon chor leis sin mar bhí cluiche an-mhaith go dtí so againn anso i dTrá Lí. An t-aicsean an-mhaith ar fad i dTrá Lí. 0-12 le 2-11 go dtí so. Is dóigh liomsa go mbeidh cárta buí anso do Kieran Carroll, fear a fuair scór ana-dheas ansan, an chéad scór sa darna leath do Chiarraí. Agus cárta buí, bhuel is dóigh liomsa, táim ag comhaireamh suas ansin, sé an ceathrú cárta buí atá fachta aige Ciarraí tráthnóna. Seans aige Tiobraid Árann anois an ceann san a ghlanadh síos na páirce agus an ndéanfaidh siad an méid san, uimhir 6 ansan. James Armstrong amach fada leis sin, síos a dtitfidh an titfidh an liathróid sa istigh i gcearnóg Chiarraí. Caithfidh siad a bheith ana-chúramach anois anso agus an liathróid seo a ghlanadh suas, an méid sin déanta acu sall i dtreo an chliatháin a raghaidh siad. Ciarraí ag teacht amach anois anso agus caithfidh Ciarraí imeacht ag rith leis an gceann sin mar níl an-chuid daoine chun tosaigh acu. An-chuid stracadh déanta ansan arís. An réiteoir ag rá go bhfuil an ceann san, ó! Bhí an t-aicsean ansan chomh maith. An réiteoir, níl sé róshásta anois leis seo. Ar taobh eile na páirce, Kelton Molloy ag teacht suas chun an ceann san a thógaint. Kelton Molloy. Caithfidh siad a bheith anois a bheith cúramach amuigh ansan. Níl aon gá in aon chor leis sin. An physio amach sall mar duine de imreoirí Chiarraí sínte ar an dtalamh. Ciarraí ag déanamh athrú beag eile chomh maith. Charlie Keating ag teacht isteach, fear na Crócaigh Chill Airne ansan. Beidh sé sin ag teacht isteach i gceann cúpla soicind. Cífimid cé a bheidh ag teacht amach do Chiarraí. Réiteoir ag imeacht ag caint leis an maor líne ar taobh eile na páirce anso, an mbeidh cárta buí eile anois anso againn? Tá mé ag comhaireamh suas is dóigh liomsa go mbeidh 4 cárta buí atá curtha amach do Chiarraí tráthnóna go dtí so. Caithfidh siad bheith cúramach nó beidh fear éigin sínte agus beidh sé curtha amach as an imirt. An physio ag imeacht isteach ansan do Chiarraí is iad ag caint is bhuel, táim ag rith tríd na daoine a fuair na scóranna is na buachaillí a fuair na scóranna ar fad do Thiobraid Árann go dtí so. Ed Connolly a thosnaigh na scóranna dúinn, Jack Leamy atá cúpla scór fachta aige sin chomh maith is ag féachaint tríd an liosta Shane Gleeson an-chuid dos na scóranna fachta aige ach é tógtha amach as an imirt, bhuel bhí sé sin ait go leor gur thógadar amach as an gcluiche é ach is cuma. Paddy Creedon scór eile fachta aige sin chomh maith agus ceann fachta ansan ó poc saor aige Kyle Shelley is é ag imirt, tháinig sé isteach ansan tamaillín beag ó shin do Chiarraí ach an-chuid dos na scóranna fachta aige Ronan Walsh is Ronan imithe amach chomh maith, drochghortú fachta aige Ronan, Nathan Gearin cúpla scór fachta aige sin chomh maith isteach sa darna leath, Jack Sheehan ceann fachta aige agus Kieran Carroll níl ach 3 scór aimsithe aige Ciarraí sa darna leath agus is dócha sin é an fáth go bhfuil siad chun deiridh ar lár an scóir. Táim ag faire anois tá cúpla athrú ar siúl. Agus an maor, an maor líne ag rá cé thá ag teacht isteach is cé thá ag imeacht anso. Bhuel, beidh uimhir a 20 ag teacht isteach san t-aicsean seo, Seán Kenneally, fear eile a bheidh ag teacht isteach i gceann soicind amháin. Agus uimhir a 23 do Chiarraí, Charlie Keating, an bheirt acu ag téamh suas anso agus ag faire teacht isteach. Tá siad ag fanacht leis an réiteoir teacht sall chun déileáil leis seo. Bhuel, beidh an clár anois ag teacht anso leis na huimhreacha, táimid ag súil. Tá sé ag teacht anso, tá sé ag brú na cnaipí anso agus cífimid cé a bheidh ag teacht amach. Suas leis an clár anois anso do Chiarraí, Charlie Keating ag teacht isteach san imirt. Agus taobh eile na páirce imithe do drochghortú ansan agus ar taobh eile na páirce uimhir 13 ag teacht isteach, Jack Leamy ag teacht amach, gabh mo leithscéal, is uimhir a 20 ag teacht isteach. Seán Kenneally do Thiobraid Árann agus, bhuel, Ciarraí ag déanamh athrú beag eile chomh maith más féidir leo in aon chor é, Mikey Clifford ag faire chun teacht isteach ach, bhuel, uimhir 10 ansan, bhuel, cheap Luke Crowley go raibh sé sin ag teacht amach as an imirt ach ní hea. Bhuel, an t-aicsean ag leanúint ar aghaidh, Ciarraí ag imeacht isteach leis sin, ceann gearr a chur isteach ansan acu, é glanta suas aige Thiobraid Árann is tiocfaidh siad amach babhta amháin eile leis seilbh agus an-obair déanta ansan aige Ciarraí chun stop a chur leo ag teacht amach is Ciarraí ag oibriú an-chruaidh, caithfear an-chreidiúint a thabhairt dóibh. Titfidh sé seo istigh i mbéal an bháide. Caithfidh báideoir a bheith cúramach ansan. Jason O'Dwyer, an ceann san curtha íseal i dtreo an chliatháin aige ach beidh sé seo buaite thar n-ais aige Ciarraí. An tSíolta an ceann san a dh'ardú suas. Cífimid cad é a gheobhaidh seilbh air seo agus Ciarraí ag oibriú an-chruaidh agus bhuel sneapta gualainn curtha istigh ansan aige Kieran Carroll ach é buail rás san buaite aige Thiobraid Árann agus uimhir 10 ansan Luke Crowley ag oibriú an-chruaidh do Chiarraí is iad ag teacht isteach sa chluiche so agus sonc de ghualainn tugtha ansan is ní dúirt an réiteoir aon rud in aon chor agus an t-aicsean ag leanúint anso i dTrá Lí. Agus rudaí ag téamh suas anso agus an t-am ag imeacht isteach orainn, 5 nóimeataí ach beidh cúpla nóimeat eile sa bhreis agus sonc sa drom ansan. Ní raibh aon, ní raibh aon gá in aon chor leis sin do, le cosantóirí Chiarraí agus an ceann san tugtha isteach píosa beag eile ansan mar dúirt duine éigin rud éigin leis an réiteoir. Ní raibh aon gá in aon chor leis sin mar bhí an t-aicsean ag imeacht anso agus bhí sé ag imeacht go maith do Chiarraí, bhíodar ag oibriú an-chruaidh agus Mikey Clifford ag teacht isteach anois anso agus uimhir 10 Chiarraí, Luke Crowley ag teacht amach. An t-aicsean ar leanúint anso agus bhí an-chúpla soicind ansan againn is an-chuid cúpla sleap do ghualainn ag imeacht isteach is an, bhuel, bhí sé sin go maith ach bhí sonc sa drom agus beidh seans aige Thiobraid Árann an bearna sin a dh'osclú suas píosa beag eile, 2-11 anois curtha suas acu le 0-12 agus, bhuel, iad chun cinn is is dócha go mbeidh siad buacach anso i dTrá Lí tráthnóna ach caithfidh Ciarraí cúpla bád a dh'fháilt is dóigh liomsa mar tá an ghaoth sin an-láidir ar fad anso i dTrá Lí tráthnóna. An ghaoth ag séideadh le Tiobraid Árann sa darna leath agus, bhuel, caithfidh Ciarraí anois rud éigin a dh'fháilt amach as an imirt mar caithfidh siad cúpla bád a dh'fháilt. Kyle Shelley, is dóigh liomsa go gheobhaidh sé an ceann seo gan mórán stró in aon chor ach an méid san déanta ansan aige Shelley, ceann eile fachta ag an fear a tháinig isteach is thóg sé na pocanna saora ansan mar bhí Shane Gleeson imithe amach as an imirt agus Ciarraí tite chun deiridh píosa beag eile anois, bearna sé phointe osclaithe suas anso don chéad bhabhta tráthnóna. Ciarraí ag déanamh an-mhaith ar fad. Sall anso i dtreo Rory O'Mahony anois a dtitfidh an gceann seo agus, bhuel, tá mé ag féachaint tríd an liosta, déarfaidh mé an scéal sin libh i gceann soicind anois, go raibh Kelton Molloy, Adam Segala agus Rory O'Mahony le chéile nuair a bhíodar fé 16 ag imirt peil do Chiarraí, ag imirt do Chiarraí Thuaidh agus an triúr acu deas iad a dh'fheiscint le chéile amuigh ar an bpáirc chomh maith tráthnóna ag imirt an iomáint is, bhuel, Ciarraí anois teacht amach leis seo. Amuigh i dtreo lár na páirce, Féilim O'Sullivan. Féilim agus pas láimhe tite síos ansan do Chiarraí ach buafaidh siad an ceann san ar ais mar tá an biseach fachta acu. Cúpla gualainn an-chruaidh ag imeacht isteach sna sleapanna anois ag teacht anso i dTrá Lí. An ceann san caillte aige Ciarraí agus tiocfaidh Tiobraid Árann amach. Tiobraid Árann an-dhainséarach nuair a thosnaíonn siad an stíl seo atá acu tráthnóna. Cím an stíl atá ag an fhoireann seo. Ritheann siad an-chruaidh leis an sliotar agus an ceann san seolta isteach ansan. Agus Kelton Molloy a bheidh ann ag fanacht leis an sliotar sin an babhta san. Iarracht an teacht isteach ó, bhuel, Conor McKelvey a bhí ann. Bhí an-chuid brú is stracadh ag teacht ó Chiarraí. Kelton Molloy, ceann san seolta amach aige Kelton. Titfidh sé seo timpeall 50 méadar amach ón bháide is é buaite thar n-ais aige Thiobraid Árann. B'é Cadell atá ann, Conor Cadell, atá taobh eile na páirce. Tiobraid Árann ag oibriú an-chruaidh anois chun deireadh a chur leis an gcluiche seo. Sé phointe chun cinn atá siad. An iarracht sin curtha isteach ansan. Agus cuma na maitheasa níl air sin. Tá sé sin imithe ar fóraoil is tá Ciarraí fós beo anso i dTrá Lí. Tá siad fós beo. 58 ar an gclog againn agus Kelton Molloy anois ag faire an poc amach a chaitheamh ar taobh eile na páirce is an méid san déanta aige. Cé a bhuafaidh é seo? Ciarraí anois. Beirt i gcoinne duine amháin ansan. É buaite ag an fear amháin. Agus Ciarraí. Amuigh i lár na páirce, caithfidh siad bád anois a dh'fháilt anois san aicsean seo, caithfidh siad rud éigin a dh'fháilt agus teacht ar ais sa chluiche seo agus seans éigint a thabhairt dóibh féinig. Seo chugainn an fear a tháinig isteach do fhad, b'é Ronan Walsh, b'é Dylan Moriarty amuigh i lár na páirce, Moriarty ag leanúint leis an rith cóngarach don dtaobh líne, caithfidh siad a bheith cúramach. Tiobraid Árann ag oibriú an-chruaidh anois chun an ceann san a dh'fháilt thar n-ais is an méid san déanta acu. Tiobraid Árann ag teacht amach is arís stracaithe arís aige Ciarraí. Níl aon. Níl aon díobháil in é sin a dhéanamh is dócha nuair atánn tú sé phointe chun deiridh agus tánn tú ag fanacht istigh sa chluiche seo agus cífimid an clár imithe suas ansan sé neomataí sa bhreis a bheidh anseo againn i dTrá Lí agus, bhuel, 0-12 le 2-12 isteach sa ghaoth atá Ciarraí ag imirt sa darna leath agus caithfidh siad báidí anois a dh'fháilt. Sé neomataí atá againn anseo i dTrá Lí agus Tiobraid Árann ana. Is dócha socraithe sa darna leath atá siad agus Ciarraí ag déanamh athrú beag déanach anseo. Uimhir 18 Aidan O'Connor ag teacht isteach, fear eile ón Bhaile Dhubh ansan. Beidh sé sin ag teacht isteach agus, bhuel, uimhir 11 ag teacht amach, Seán Brosnan, fear Naomh Breandáin ansan, é sin ag teacht amach as an imirt. Tá sé neomat anois aige. Beidh Aidan O'Connor chun dhá bháide a dh'fháilt agus, bhuel, laoch a dhéanamh amach as é fhéinig. Agus mar sin fhéin, beidh sé ag súil é sin a dhéanamh gan dabht. Tiobraid Árann anois leis an bpoc saor. Cén rogha atá anois acu leis seo? An raghaidh sé fada nó an raghaidh sé gearr? Is dóigh liomsa leis an ghaoth atá taobh thiar de raghaidh sé fada leis seo. Uimhir 24 ansan, Kyle Shelley, iarracht mór millteach seolta isteach ansan aige Shelley agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán agus cad é mar scór fachta ansan ag an fear óg Kyle Shelley. Sin é an tríú scór as a chéile fachta aige ó phocanna saora. Tá sé ag déanamh an-mhaith ar fad ó tháinig sé isteach. Ceann an-dheas fachta ansan aige, ceann mór millteach ar fad. Ciarraí anois ag triail teacht isteach sa chluiche seo, seacht phointe chun deiridh. Caithfidh siad imeacht rud éigin anois a chaitheamh suas na páirce is imeacht fada leis seo. Caithfidh siad imeacht fada suas na páirce, seilbh aige Colin Walsh, Colin amuigh i lár na páirce, stractha chun talún ansan. Beidh seans aige Ciarraí anois an líne a ghlanadh, Rory O'Mahony. Rory O'Mahony ag tógaint an gceann san agus caithfidh sé imeacht fada, an méid san déanta aige Rory O'Mahony, isteach sa chúinne anois, Gearin arís, triailt an ceann san a bhuachtaint thar n-ais, Nathan Gearin, ach é buailte aige Tiobraid Árann, an-phiocadh suas déanta ansan aige uimhir 4, Luke Shanahan, Luke ag déanamh an-mhaith istigh sa chúinne ansan do Thiobraid Árann tráthnóna, an-chuid seilbh fachta aige agus níl aon, níl aon scór géillte in aon chor is dóigh liomsa ag an fear san tráthnóna go dtí so. Seo chugainn anois Tiobraid Árann, sall a raghaidh sé go dtí Conor Cadell, Conor Cadell 50 méadar amach ón bháide agus cruinn díreach thairis an dtrasnán a raghaidh sé sin. An bhfuil sé sin curtha thairis an dtrasnán? Tá sé, an méid san déanta aige, an méid san déanta aige Conor Cadell. Scór aoibhinn fachta aige. Is é sin ag déanamh go maith chomh maith nuair a tháinig sé isteach. Tá sé an-ghnóthach timpeall na páirce is é ag déanamh go maith. Ciarraí amach gearradh leis an bpoc amach arís. Caithfidh Ciarraí, caithfidh siad an sliotar sin a chaitheamh isteach sa líne lánthosach agus na pocanna gearra seo a ghearradh amach as an imirt mar tá siad tite chun deiridh anois, 0-12 le 2-14, níl ach trí scór fachta acu isteach sa ghaoth sa darna leath agus nuair a chíonn tú ar taobh eile na páirce an t-aicsean ar fad a tharla sa chéad leath, bhí seacht nó ocht de phointí fachta aige sna cuairteoirí agus, bhuel, bhí siad ag déanamh go maith agus bhí báide chomh maith fachta acu agus iad ag imirt níos fearr, Tiobraid Árann sa chéad leath isteach sa ghaoth is níl Ciarraí ag déanamh rómhaith sa darna leath isteach sa ghaoth ach is cuma mar leanóimid an t-aicsean agus beidh seans acu rud éigin a dh'fháilt amach anseo. Seo fear amháin atá ag imirt go maith, Nathan Gearin agus bhí slap de ghualainn ansan. Bhí sé sin, bhuel, isteach i dtreo an ceann a chuaigh an ghualainn san, bhí sé sin salach go maith. Ní dóigh liomsa go raibh sé ag faire é sin a dhéanamh ach, bhuel, An réiteoir ag rá go mbeidh poc saor isteach anois anseo againn. Is an physio ag imeacht isteach anois ag faire an bhfuil Nathan Gearin ceart go leor. Fuair sé slap déanach ansan, slap déanach istigh sa chluiche so agus, bhuel, ceithre neomat eile atá le imeacht is Ciarraí, cífimid anois an bhfuil poc saor ag imeacht isteach nó amach. Ní chuir an réiteoir suas a lámh go fóill is, bhuel, tá fear ionaid eile ag teacht isteach, Conor O'Brien, chuaigh sé amach ansan mar, Bhuel, tháinig sé le fir ionaid fuil ansan gan dabht is é imithe isteach arís. Bhuel, seilbh do Thiobraid Árann a bheidh againn. Cheapas féinig go mbeadh poc saor ansan do Chiarraí agus Pádraig O'Sullivan, fear eile ó Cumann Naomh Breandán anso, cóngarach go maith do Thrá Lí, é sin tar éis teacht isteach sa t-aicsean. Ceithre neomataí fágtha anois anseo againn i dTrá Lí agus, bhuel, Tiobraid Árann, bhíos chun a rá go bhfuil siad compordach go maith ach tá cluiche an-mhaith fachta acu anseo i dTrá Lí. 0-12 le 2-14 atá ar chlár na scór ach tá sé cóngarach agus bhí sé cóngarach don chuid is mó den gcluiche. Ana-thaispeántas tugtha ag Chiarraí sa chluiche seo agus ana-chúpla sábháil déanta ag fear amháin atá istigh sa t-aicsean ansan, Kelton Molloy, ach an t-aicsean ag leanúint ar aghaidh agus seans ar bháide ag Tiobraid Árann is iad ag lorg an ceann agus an méid san déanta acu, an ceann san neadaithe isteach sa chúinne ach Kelton Molloy ag oibriú an-chruaidh ansan do Chiarraí istigh sa bháide ach ní raibh an t-ádh leis an babhta san agus an ceann san neadaithe isteach sa chúinne ag an fir ionaid a tháinig isteach ansan cúpla soicind ó shin, Seán Conneely. Báide fachta ansan aige agus, bhuel, sin deireadh anois is dócha. Dá mbeadh aon seans in aon chor ar teacht aniar againn, is dóigh liomsa go bhfuil sé sin imithe anois mar 0-12 le 3-14 ar chlár an scóir agus seans aige Thiobraid Árann scór eile a dh'fháilt anois anso. Ciarraí fós ag oibriú an-chruaidh chun creidiúint a thabhairt dóibh agus, bhuel, an réiteoir ag tabhairt píosa beag cabhair ansan do Chiarraí. Rory O'Mahony a dtógfaidh an ceann san anois, Rory ag féachaint chun cinn. Cén rogha atá aige? Caithfidh sé imeacht fada leis seo, níl aon dabht in aon chor go gcaithfidh sé imeacht fada leis. An ceann san caite isteach i dtreo an chúinne aige, scuabadóir thiar ansan aige Tiobraid Árann is é ag fanacht leis an gceann san agus suas na páirce anois a raghaidh siad arís Tiobraid Árann is iad ag féachaint go maith nuair a ritheann siad leis an seilbh agus chaith sé an ceann san, sin é an tríú babhta tráthnóna go dtí so go bhfuil sé sin séidte ag an réiteoir do Thiobraid Árann. Bhuel sin rud amháin don traenáil is dócha an tseachtain seo chugainn dos na cuairteoirí an é sin a ghearradh amach as an imirt mar sin é an tríú babhta go dtí so tráthnóna. Agus ag féachaint ar an gclog, 64 caite anso i dTrá Lí agus beidh sé neomataí a chuireadar suas ar an gclár agus is dócha neomat, neomat amháin le dul anois, an ceann san tógtha gearr acu, Rory O'Mahony, Rory ag caitheamh an ceann san isteach i dtreo an bháide, titfidh sé seo istigh i mbéal an bháide, beidh Ciarraí ag lorg rud éigin a dh'fháilt amach as, an ceann san caite suas acu, agus an t-aicsean ar fad anois ag titim anso i dtreo an bháide, cé a gheobhaidh seilbh an ceann san glanta suas aige Thiobraid Árann babhta amháin eile, is iad ag cosaint an-mhaith thiar ansan is níl aon mhórán dos na seansanna ar bháidí tugtha suas ansan aige Thiobraid Árann go dtí so sa chluiche seo. Is iad ag imirt an-mhaith thiar ansan mar aon cosaint ar fad Ciarraí anois ag triail rud éigin a dh'fháilt as bhuel é sínte ansan ar an dtalamh beidh seans aige Ciarraí anois an ceann eile a chaitheamh isteach i dtreo an bháide 0 12 le 3 14 níl tá siad ag imirt anois chun báide éigin a dh'fháilt is nóimeat amháin cruinn díreach atá ar an gclog le caitheamh anso againn. As na fir ionaid ar fad a tháinig isteach, ní dóigh liomsa go bhfuil mórán fágtha ar an dhá bhinse anso agus deas é sin a dh'fheiscint chomh maith, na himreoirí ar fad a dh'fheiscint amuigh ar an bpáirc. Is Ciarraí anois ag faire rud éigin a dh'fháilt amach anso, cóngarach don dtaobhlíne ar taobh eile na páirce, Moriarty ag scaoileadh fén gceann san agus Moriarty ag imeacht thairis an dtrasnán, an bhfuil? Isteach sa ghaoth, iarracht ana-mhaith ar fad, ana-chreidiúint a thabhairt do. Sin é an chéad scór le tamall, tamall fada anois do Chiarraí sa darna leath. Sin é an ceathrú ceann ar fad atá fachta acu sa darna leath agus sin é an cúis go bhfuil siad chun deiridh ar chlár na scór. Níor tháinig na scóranna sa darna leath dóibh ach tháinig na scóranna agus na báidí dos na cuairteoirí agus chuir sé sin deireadh leis an leis an comhrac anso i dTrá Lí. Tá sin ag leanúint ar aghaidh am fada ar an gclog anso. Tá 15 soicindí anois atá fágtha anso i dTrá Lí agus an réiteoir ní dúirt sé faic i mbeal ar sin agus Tiobraid Árann ag gearradh siar fear a fuair an báide sin tamaillín beag ó shin. Tá scór eile fachta aige is dóigh liomsa bhfuil tá scór eile aimsithe ansan aige Seán Kenneally. Scór eile fachta ansan ag an fear a tháinig isteach is an-chuid dos na scóranna fachta aige. Thiobraid Árann sa darna leath anso agus leis sin an feadóg deireanach séidte anso ag réiteoir an lae inniu Nicholas O'Toole anso i dTrá Lí agus bhuel siad na cuairteoirí Thiobraid Árann atá buacach anso leis an scór deireanach i dTrá Lí, Tiobraid Árann 3, 15, Ciarraí 0, 13 agus bhuel an-chuid den t-aicsean sa darna leath agus an-chuid dos na scóranna fachta aige na cuairteoirí mar tá gaoth mór á séideadh anso i dTrá Lí agus bhuel Shane Gleeson fuair sé sin an-chuid dos na scóranna dóibh agus an-chreidiúint dos na fir a tháinig isteach chomh maith. Tá mé ag faire síos an liosta anso, Kyle Shelley, d'imir sé sin an-mhaith ar fad nuair a tháinig sé isteach, fuair sé cúpla pocanna saora an-dheas ar fad a chuir Tiobraid Árann chun cinn píosa beag eile ar Chiarraí agus ní raibh Ciarraí ábalta teacht aniar a dhéanamh. Conor Cadell, fuair sé sin scór an-dheas chomh maith sa darna leath agus Seán Kenneally, fear eile a tháinig isteach ansan, chuir sé deireadh leis na scóranna ansan sa darna leath dúinn anso, scór an-mhaith fachta aige do Chiarraí. Caithfear creidiúint a thabhairt do Ronan Walsh, fear a bhí ag imirt amuigh i lár na páirce. Bhí an-chluiche aige sin gan dabht agus, bhuel, cúpla duine eile a dh'imir an-mhaith chomh maith. Bhí Rory O'Mahony, bhí sé sin istigh i lár an imirt chomh maith agus Nathan Gearin agus Kieran Carroll, an bheirt acu san an-mhaith chomh maith do Chiarraí. Bhuel, an-thaispeántas ar fad do Chiarraí. Beidh siad. Beidh siad díomách go gcailleadar an gcluiche seo ach ar phíosa beag eile nuair a féachann siad siar, beidh siad ana-shásta mar thugadar ana-thaispeántas ar fad anso i dTrá Lí tráthnóna agus leis sin an scór deireanach anso ó Thrá Lí, Tiobraid Árann 3, 15, Ciarraí 0, 13. Go raibh míle maith agaibh. Ag lorg seilbh, é fachta thar n-ais aige Ed Connolly, Ed seasta timpeall 40 méadar amach ón bháide, Ed an ceann san curtha isteach sa ghaoth agus cuma na maitheasa ar an gceann san is an chéad scór fachta i lár na páirce aige Ciarraí is iad ag imeacht ar an ionsaí, Féilim O'Sullivan ag gearradh tríd an lár, Féilim 50 méadar amach ón bháide, bhfuil sé sin cruinn agus tá an slua ana-shásta leis sin mar é seo chugainn rith ana-mhaith ansan aige Eddie Ryan, ceann san curtha i bhfearas ansan aige, an mbeidh deis aige scór anso ó Thiobraid Árann, uimhir 13 ansan, an ceann san curtha thairis an dtrasnán. Scór ar an ionsaí anois anso. Cabhair ag teacht ansan ó uimhir 9, Ronan Walsh, fear a thóg an poc saor sin tamaillín beag ó shin agus ó uillinn ana-ghéar ar fad is an ceann san seolta isteach agus an ceann deacair san éis an imirt anso. Seo chugainn anois uimhir 12, Nathan Gearin. Cad a dhéanfaidh Nathan leis an gceann san? Caithfidh sé scaoileadh fé ag Nathan agus an ceann san ag féachaint ana-mhaith ar fad agus scór eile fachta aige Ciarraí. Ceann san buailte thar n-ais aige Ciarraí. Ana-dhainséarach anois do Thiobraid Árann. Beidh ceann gan faic anois anso do Chiarraí agus an ceann san le taobh na láimhe clé féachaint ana-mhaith ar fad. Scór aimsithe aige. Caithfear seilbh a dh'fháilt anso do Chiarraí má theastaíonn uathu scór éigin a dh'fháilt. Seo chugainn an fear atá ag imirt an-mhaith go dtí so. B'é Gearin atá ann agus ceann eile fachta aige fear anso. ansan. Paddy Creedon, seachtú raghadh siad ar ais an babhta amháin eile, uimhir 14 anois anso, Thiobraid Árann, Peter McGarry, Peter McGarry, cóngarach go maith don bháide agus gan aon stró in aon chor é curtha thairis an dtrasnán aige. Bhuel, níl sé sin buaite thar n-ais in aon chor aige. Tiobraid Árann ana-dhainséarach anois do Chiarraí anso. Beidh seans ar bháide aige Tiobraid Árann anso agus ana-shábháilt aige Kelton Molloy. Ana-shábháilt. Agus iad ag féachaint níos fearr anois leis an rith seo. Sin é an stíl atá acu, deirtear liom. Eddie Ryan amach tríd an lár, Eddie Ryan coimeádta íseal isteach sa ghaoth. Deacair tráthnóna ach an brat bán curtha tríd is beidh snap anso. Caithfidh Ciarraí a bheith ana-chúramach. Seans aige Ed ar bháide má fhaigheann sé aon spás in aon chor agus é curtha isteach sa bháide ag fear an chliatháin, Ed Connolly. Líne lántosach agus an ceann san curtha isteach anso. Johnson, caithfidh Ciarraí toradh a dh'fháilt anois as seo. Uimhir 15 agus an-iarracht ar fad curtha isteach ansan aige Kieran Carroll, an-scór faighte. Ag oibriú an-chruaidh ach rudaí ag osclú suas anso, rudaí ag osclú suas do Thiobraid Árann agus an ceann san curtha isteach ar an dara iarracht, níl sé curtha isteach in aon chor. Ceann eile sábháilte aige Kelton. Íseal isteach sa chúinne do Chiarraí, caithfidh seilbh anois anso, caithfidh Ciarraí buachtaint ar an gceann san agus isteach isteach leo arís, Jack Sheehan, Jack Sheehan agus thairis an dtrasnán. Scór eile faighte aige. 45 méadar is Ciarraí ag oibriú an-chruaidh anois is féidir é a chlos anso go bhfuil Ciarraí ag oibriú an-chruaidh agus an ceann san curtha isteach Joe na Pollaí As an brat bán imithe in airde. Seo chugainn anois Tiobraid Árann, sall ar aghaidh sea go dtí Conor Cadell, Conor Cadell 50 méadar amach ón bháide agus cruinn díreach thairis an dtrasnán ar aghaidh sé sin. An bhfuil sé sin curtha thairis an dtrasnán? Ansan Kelton Molloy ach an t-aicsean a leanúint ar aghaidh is seans ar bháide aige Thiobraid Árann is iad ag lorg an sí an ceann agus an méid san déanta acu an ceann san neadaithe isteach. 19 anois atá fágtha anso i dTrá Lí agus an réiteoir ní dúirt sé faic mar gheall air sin agus Tiobraid Árann ag gearradh siar fear a fuair an báide sin tamaillín beag ó shin. Tá scór eile faighte aige is dóigh liomsa. Bhuel tá scór eile aimsithe ansan.